Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isod to diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 and most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes sa Mayo 9, tuiga 2025. Thank God it's Friday! Sa aton sining The Vote Countdown. Tatlo na ginang kaadlaw kag The Vote 2025 National, Local and Barm Elections na. Sa aton sining mga kabombo sa gihapon ni Mola gani mo ang Kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan sining mga balita. 3 days to go kag 2025 midterm elections na. Subong iyang adlaw may standoff nga nagluntad sa Banwa sang Dueñas sa isa ka barangay. Bangod sa ginaaligar vote buying, kwarta na recover kalakip sang sampol balot. Sa dugang pa nga mga impormasyon, mga punong barangay gintipon sa munisipyo sa Banwa sang Santa Barbara kag ginaaligar nga gintagtagan sang kwarta. Sa dugang pa nga mga balita, mag-amay patay matapos madisgrasya sa Banwa naman sang Haniway, Iloilo. Sa dugang pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, Mayor Jerry Treñas nagalaom nga mapaday ni Pope Leo XIV ang mga kayuhan nga nasuguran ni Pope Francis. Agustinian community sa Iloilo ginkalipay ang pagpili sa bago nga Santo Papa. Samtang sa iban pa nga mga nagapauna nga mga balita, malapit na 4,000 ka mga katapos ang 3rd Infantry Division sa Philippine Army gin-deploy sa Central, Western, kag National or ining Negros Island region para sa 2025 midterm elections. Samtang isa ka pickup truck dalusos sa isa ka puluyan sa Banwa sang Hurdan, probinsya sang Guimaras. Muni madalagwa ng mga balita, issues kag impormasyon ng main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa auto. Kabay pa sa aton sining pagpalayag or sa sining adlaw sang Lunes or sa sining mga nabilin nga mga inadlaw, tubtob iya sa mga masunod pagid sa gihapon sa aton sining mga kabombo ang aton sini iya nga paglaom nga indi paglamuran sang politika ang anuman sini iya nga sahi sang mga hilikuton hilabi na sa iban sining ahensya sang gobyerno nga daw kasubong nga gina-impluwensyahan sang mga politiko. Ano ang ginatumod sini naton? Ang ginatumod sini naton ang gilayon nga pag-recall kag pabalik sa ila sa matag sa ka-assignment as Chief of Police sa nagkalain man sini iyang Banwa diri sa probinsya sa Iloilo. Kung madumduman ninyo, gin-relieve ang Chief of Police sang Dumangas Municipal Police Station kag Barotac Nuevo Police Station. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo pero sa aton sini matag palamati no gilayon man ini sila nga gin-reinstate or ginpang balik sa ila sini nga tagsa iya ka mga assignment. Ti kon ang pamangkot sininimo iya inibala kahimuan sang sensya o kon natabuan lang ti wala ginaguro ang sabat. Ini iya Banwa sa aton sini nga mga kabombo nagapabutyag lamang nga mayara sang impluwensya sa kung sino man nga mga matag-a sini nga opisyal sang aton sini nga gobyerno kag daw kasubong karon nga ginahimo nga serkos kag kiko ang mga nagapangalagad no sa aton man sini nga gobyerno nga kuntani ini sila ang mga non-partisan. Why kuntani iya naga-intervener sa pamulitika particularmente sa eleksyon. Ugaling kaysa kung ano man sini iyang I'm sorry to say this no pag palawig-lawig patayog-tayog sa gihiu kung ano man dira iyang mga sistema ti pati iyang aton sini kapulisan daw naulamid pa karon kag hatagan taman sa nagakigo sini ig tulupangod no ang hindi
buluhaton sang isa iya ka normal nga tawo, no, ang kasubong sini pagbinastos. Hindi mayo sini iyang pinamatasan, no, sang Iloy sang Rayna sa banwa iya sang San Miguel Iloilo nga kun sa diin nag-schedule nga mapa-interview kuno sa Bombo Radio ginkantuan sa Bombo News Team sa banwa sang San Miguel. Pag-abot sang news team, hindi na siya magpa-interview. Istoryahan tani karon sa aton sini pa rin ang pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan bombohanay sa udto pagkatapos sa mga nagapauna kag dalagkuan nga mga balita kaupod naman sa Bombo Network News. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Mayo 9, taong 2025, 3 araw na lang bago ang national and local elections. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating balita sa ibayong dagat, abangan humamaya US Conference of Catholic Bishops, malugod na tinanggap si Pope Leo XIV. Ang gusto niyan order naman ikinatuwang pagkakapili sa bagong Santo Papa. Vice President Sara Duterte inaasahang dadalo sa preliminary investigation ng Department of Justice ngayong araw kaugnay sa mga reklamong inihain laban sa kanya ng National Bureau of Investigation. Ang National Disaster Risk Reduction and Management Council naka-blue alert na para sa araw ng halalan. Ang transport at maging ang power sector naman naghahanda na rin. Samantala, ilang bus naman patungong Bicol Region fully booked na. Bilang naman mga pasahero uuwi sa mga lalawigan upang bumoto ngayong halalan, inaasahang lolobo pa. Abangan din sa ating provincial report mamaya sa Cebuanong Pari na nakasalamuhan ni Pope Leo noong bumisita sa Cebu. Ikinuwento sa Bombo Radio Philippines ang kanyang pambihirang karanasan. Sa ating balitang pampalakasan, Minnesota Timberwolves naman sinamantala ang injury ni NBA superstar Stephen Curry para bumawi sa panalo sa Warriors. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Bombo International News. Sa ating balita sa ibayong dagat, malugod na tinanggap ng United States Conference of Catholic Bishops si Pope Leo XIV kasunod ng kanyang pagkakapili bilang susunod na Santo Papa. Sa isang mensahe, sinabi ng naturang conference sa pamamagitan ng presidente nito na si Archbishop Timothy Broglio na ikinagagalak nila ang naging desisyon ng mga cardinal na piliin si Pope Leo na pamunuan ang simbahang Katoliko. Bagaman hindi itinago ng Arsobispo ang kanyang pagkagulat sa tuluyang pagkakapili kay Pope Leo, tiwala umano siya sa kakayahan ng bagong Santo Papa na pamunuan ng simbahang Katolika na mayroong mahigit 1.4 billion na mga miyembro. Nag-alay din ng panalangin si Archbishop Broglio para sa bagong Santo Papa kasabay ng pagsisimula ng kanyang misyon at ikatatagumpay nito sa kabuuan. Ibinahagi rin ng Arsobispo ang naunang pag-uusap nila ng bagong Santo Papa noong siya ay bumisita sa Roma bilang kinatawan ng naturang conference. Bakas-ad niya sa personality noon ng bagong Santo Papa ang kanyang pagiging bukas at ang pagnanais na makipagkolaborasyon sa iba't ibang lider ng simbahang Katolika. Binigyang diin din ni Broglio ang pangangailangan na maging boses ang bagong Santo Papa para sa kapayapaan, pagkakaisa at pagdadayalogo sa gitna ng napakaraming krisis na nangyayari ngayon sa ating mundo.
Samantala, tinawag naman ni Prior General of Augustinians Father Alejandro Moral Anton si Pope Leo XIV bilang isang regalo sa simbahang Katolika. Napili si Pope Leo bilang sumunod nga na pinakamataas na leader ng Catholic Church at pumalit naman sa napayapang si Pope Francis kasunod ng ilang serye ng butuhan sa Papal Conclave. Ayon kay Father Moral, natutuwa ang mga miyembro ng Augustinian Order hindi lamang sa pagkakapili kay Pope Leo XIV, kundi sa kanyang liderato bilang bagong Santo Papa. Nais-anya nilang maging isang servant si Pope Leo XIV para sa bawat isa. Pinuri rin ni Father Moral ang bagong Santo Papa at tinukoy niya ito bilang isang balanced and very spiritual at malapit sa bawat isa. Malanya ni Pope Leo XIV ang bawat isa, mapamahirap man o mayaman. Si Father Moral ay isa sa mga malapit na kaibigan ni Pope Leo. Ang unang mensahe ng bagong Santo Papa anya ukol sa hustisya at kapayapaan at pagiging tulay para sa bawat isa ay nagpapakita sa kung ano ang dapat mangyari sa mga susunod na araw sa ilalim ng kanyang pamumuno. Kaugnay din po ng balitang yan, nakisa naman ang Senado ng Pilipinas sa pagkakatalaga kay Cardinal Robert Francis Prevost bilang ika-267 o 267 na Santo Papa. Pinili nitong si Prevost ang pangalan na Pope Leo XIV. Ayon sa Senado, ang pagkakahalal ng bagong Santo Papa, itong si Prevost bilang Santo Papa, ay isang panibagong kabanata para sa simbahan. Magbibigay pag-asa sa maraming mga individual. Pagkakataon din umano ito para sa mga Katoliko sa buong daigdig na muling pagtibayin at pag-alabin ang kanilang pananampalatayang sinubok ng mga hamon at mga pag-aalinlangan. Sa panahong hati-hati ang lipunan at alitan ng mga bansa, umaasa ang Senado na magiging daan ang bagong Santo Papa sa muling pagbubuklod sa pamamagitan ng pagtataguyod ng kagandahang asal at ng pagkakaiba. Sa pagkakataong ito, kuha tayo ng mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito ho, si Vice President Sara Duterte nasang dadalunga sa preliminary investigation ng Department of Justice ngayong araw kaugnay ho sa mga reklamong inihain laban sa kanya ng National Bureau of Investigation. Si Justice Secretary Remulla naman tiniyak na malayang mag-iinspeksyon sa mga pasilidad ang security detail nito sa pagdating ng ikalawang Pangulo. May buong detalye dyan si Bombo Grant Hilario. Nakatakda ngayong araw dito sa Department of Justice ang pagsasagawa ng preliminary investigation sa mga reklamong inihain laban kay Vice President Sara Duterte. Inaasahan na darating anumang oras ang ikalawang Pangulo upang ipresenta nito ang kanyang sarili sa piskal hinggil sa isa ng pang-inciting to sedition at grave threats ng National Bureau of Investigation. Kaugnay ito sa kanyang mga inihayag noong nakaraang taon na pagbabanta sa buhay ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., First Lady Lisa Araneta Marcos at ni House Speaker Martin Romualdez. Maalala na sinabi mismo ni Vice President Sara Duterte na mayroon umano siyang inutusan ng pumatay sa mga nabanggit na personalidad sakali mang may mangyari sa kanya. Dahil dito, sa mismong Office of the Prosecutor General na ngayon inaasahang magtutungo ang Vice Presidente sapagkat dito na isinampa ng kaunihan ang mga reklamo. Samantala, kaugnay sa usaping ito, inihayag naman ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na ang pagpresenta ng ikalawang Pangulo ng kanyang sarili ay aniyay karapatan nito. Kung saan sinabi pa ni Justice Secretary Remulla na umaasa siyang darating dito si Vice President Sara Duterte kasabay ng hindi pagsasantabi sa karapatan nitong dumalo ng preliminary investigation. Ngunit pagdilinaw naman ng naturang kalihim na wala siyang kapangyarihan na diktahan kung anumang desisyong gagawin ng Prosecutor General kung tuluyang dadalhin na sa korte ang kaso o ibabasura na lamang naturang reklamo. Kasabay nito ang pagtitiyak ni Justice Secretary Remulla na malayang mag-inspeksyon ng mga security detail ng ikalawang Pangulo sa pasilidad ng Department of Justice, masiguro lamang ang kaligtasan sa pagdating nito. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang maikling pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Well, she will have the PSG with her here. Open naman sila, pwede naman sila pumunta rito to secure the premises. And it's going to be the call of the Prosecutor General. Hindi po ako nag-handle ng preliminary investigation. Sa kasalukuyan ay patuloy ang ating pag-antabay sa inaasahang pagdating ni Vice President Sara Duterte sa nakatakdang preliminary investigation ngayong araw.
Live mula dito sa Department of Justice, lungsod ng Maynila, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa the number 1 Bombo and Grant? most trusted, yes, Bombo Genesis. Oo. Kaninang alas 9, alas 10 pa tayo dyan sa may Department of Justice. Hanggang ngayon, wala pa si VP Sara or meron pa siyang pinauna dyan, mga tauhan niya? Bombo Genesis, yan ang ating inaantabayan. Kanina pa tayo umaga dito, ngunit gayon pa man ay wala tayong napapansin o wala tayong nakikita dumadating dito na security detail na paunang seguridad ni Vice President Sara Duterte upang tiyakin kung ang kaligtasan nito dito sa pasilidad ng DOJ. Sa ngayon, Bombo Genesis, patuloy pa rin natin inaantabayanan kung darating nga ba ng personal si Vice President Sara Duterte upang dito sa kanyang harapin ang preliminary investigation dito sa Office of the Prosecutor General. Bombo Genesis. Ano na ko ng impormasyon dyan? Posible bang darating kaya si VP Sara? Based doon sa mga naunang pakipag-usap natin with the DOJ and NBI? Bombo Genesis, yun pa rin yung ang ating inaasahan na base nga sa mga kanyang naunang pahayag na siya'y pupunta o tiniyak mismo ni Vice President Sara Duterte na siya'y haharap sa preliminary investigation. Sa ngayon, Bombo Genesis, wala pa tayong patuloy ang ating pagmomonitor kung may bagong o panibagong pahayag ang ikalawang Pangulo kung totoo o kung tuluyan niya bang pupunta siya ngayong hapon dito sa tanggapan. Bombo Genesis. Sige. Si Bombo Victor, may mga dagdag na tanungan, Bombo Vic? Na hindi na naman sumulpot itong si VP Sara dyan naman sa isasagawang preliminary investigation. Matutuloy ba ito ngayong araw o sumulpot man itong si VP Sara o hindi, Bombo Grant? Bombo Victor, tuloy na tuloy itong preliminary investigation. Sa katunayan niya, Bombo Victor, nabanggit din ni Secretary Remulla na maaaring hindi din naman magpakita si Vice President Duterte. Ngunit pwede naman ito magpresenta ng dokumento na siya magbibigay ng kanyang panig. Sige, from time to time, update pa rin tayo dyan sa bahagi ng Department of Justice. Hopefully, may mga dagdag na development few minutes siguro from now. Maraming salamat, Bombo Grant. Live mula dito sa Department of Justice, lungsod ng Maynila, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Meron na ho tayong 11 minuto, magkakabombo, makalipas po ang alas 12 ng katanghalian. Nagdeklarang National Disaster Risk Reduction and Management Council ng Blue Alert status bilang paghahanda para sa May 12 national and local elections. Nangangahulugan ito na kalahati ng mga disaster officials ay naka-standby upang makaresponde sa anumang emergency. Ang Office of Civil Defense ay naglabas ng memorandum na nagtatakda ng Blue Alert status mula po alas 8 ng umaga ng Mayo 11 hanggang alas 8 ng umaga ng Mayo 14. Yan po upang masigurong maayos ang koordinasyon sa pagitan po ng mga ahensya sa panahon ng halalan. Ang mga opisyal mula sa Armed Forces of the Philippines, maging sa mga Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard at Philippine National Police ay magbabantay sa National Disaster Risk Reduction Management Council Operations Center upang tumugon sa mga insidente at kahilingan mula po sa mga Regional Disaster Council. Bukod po dito, binabantayan din ng Philippine National Police sa mga lugar na may mga naitalang karahasan, kaugnayan pa rin po yan sa halalan. Ang Office of Civil Defense naman ay nananawagan sa publiko na manatiling mapagmatsyag at makipagtulungan sa mga otoridad. Yan po upang masiguro ang isang mapayapa, ligtas at maayos na eleksyon. Samantala, 3 araw nga bago ang nakatakdang midterm elections sa Mayo 12, lalo pang lumobo ang bilang ng mga kaso ng vote buying sa iba't ibang bahagi ng bansa. Batay sa record na nilabas ng Commission on Elections, pumalo na ho sa 268 na mga kaso ang mga kaso ng vote buying at vote selling na natanggap ng poll body. Ang mga ito ay tuloy-tuloy na iniimbestigahan ayon kay Commission on Elections Chairman Commissioner Ernesto Maceda. Maliban sa mga kaso ng vote buying at vote selling, patuloy din ang paglobo ng mga kaso ng abuse of state resources o paggamit ng mga resources ng gobyerno para sa pangangampanya. Batay pa rin sa datos ng komisyon, pumalo na ito sa 130 na nagmula naman sa iba't ibang parte pa rin ng Pilipinas. Nangunguna ang Laguna na may pinakamaraming reklamo ngayong halalan. Ang naturang probinsya ay nakapagtala ng 24 na reklamo. Sinundan ito ng Marikina City na may 22
at Rizal naman na may 19 na reklamo. Kabilang din ang Bulacan na may 18 at Oriental Mindoro na aabot sa 17 reklamo. Inaasahan namang patuloy na tataas ang bilang ng mga reklamo habang papalapit ang mismong araw ng halalan. Abangan din humamaya mga kabumbo ang update mula po sa Commission on Elections. Ito huy kaugnay pa rin dun sa huling bahagi po ng testing and sealing. At yung tinatawag na final testing and sealing, matatapos na po ito bukas mga kabumbo. At kung maalala ho nyo, maging sa regional level o sa local level ay nagsasagawa din po ng sealing and testing sa mga gagamitin para ho sa halalan. Mga paraphernalia na gagamitin po sa May 12 elections. Sa iba pang mga development, ilang araw bago ang 2025 elections, isinapubliko na ng ilang religious organization ang kanilang formal na pag-endorso kay re-electionist Senator Bongo. Sa kanyang social media post, tinawag ni Senator Bongo na isang karangalan at inspirasyon ang pag-endorso sa kanya ng Jesus is Lord Church Worldwide. Pati na ang suporta sa kanya ng kapwa-senador na si Senator Joel Villanueva na prominenteng miyembro ng grupo. Inasahan naman ang anunsyo ng ilan pang malalaking Christian organization para suportahan ang re-election ni Senator Bongo. Track record naman ni Senator Go ang isa sa mga dahilan kaya suportado raw siya ng grupong One Bangsamoro Movement na kinikilala raw ang serbisyo ni Senator Go sa indigenous Muslim communities. Samantala, bukas, araw ng Sabado, ang pagtatapos ng 70 araw na campaign period para sa national position. Kaugnay nito, opisyal na magsasara ang panahon ng kampanya na nangunguna o nasa #1 spot sa mga survey si Senator Bongo. Ilapit po natin ang serbisyo ng gobyerno sa ating mga kababayang mahihirap. Ilapit po natin ang serbisyong medikal sa mga mahihirap na pasyente. Uunahin ko pong isusulong ang mga programang makakatulong sa mga mahihirap, yung mga pro-poor programs. Bagay po yan ang pahayag ni Senator Christopher Bongo. Samantala, maagang napulo naman ang mga bus na biyaheng Bicol Region at mga karatig na lugar ngayong weekend. Ayon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX, may mga online booking at may mga sumadya rin sa kanilang mga terminal at booking area ng mga bus. Inaasahan ang exodus ng mga pasahero dahil karamihan sa mga ito ay boboto sa kani-kanilang mga lugar. Maging sa mga bus terminal na patungong Northern Luzon ay maaga ring napuno ang kanilang mga booking. Nakahanda naman ang mga kumpanya na magdagdag ng kanilang mga bus units kung kakailanganin. Naasahan ang muling pagdami nga ng mga pasahero na pabalik naman ng Metro Manila sa araw ng Martes o matapos ang mismong araw ng halalan. Meron na ho tayong 17 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Nagpaalala ang Department of Labor and Employment sa mga employers sa tamang pasahod sa midterm elections sa Lunes, Mayo 12 na idineklara bilang special non-working holiday. Ayon sa ahensya, ang mga empleyadong papasok sa Lunes ay kwalipikadong makakatanggap ng full pay at karagdagang 30% ng basic wage. Ito'y alinsunod sa Presidential Proclamation No. 878 na nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang mga empleyado naman na hindi ho papasok sa trabaho sa Mayo 12 ay subject sa tinatawag na no work, no pay principle, maliban na kung mayroong company policy o company practice o kung hindi man collective bargaining agreement na mas maganda. Para naman sa mga empleyadong nagtatrabaho ng lagpas sa 8 oras o nag-overtime sa halalan, nakatanggap ang mga ito ng karagdagang 30% o 30% ng kanilang orasang sahod. Ang mga nagtrabaho na nataong rest day ay kwalipikadong makakatanggap naman ng karagdagang 50% o 50% ng kanilang basic wage para sa unang 8 oras. Kapag ka nagtrabaho naman sa rest day na lagpas naman sa 8 oras, dapat mabayaran ng karagdagang 30% o 30% ng orasang sahod para sa sobrang mga oras na kanilang gagawin. Samantala, kaugnay pa rin po mga kabumbo sa nalalapit ng May 12 elections, ide-deploy din ng National Grid Corporation of the Philippines ang linemen at mga engineer nito sa mga critical area upang bantayan ang maayos na supply ng kuryente sa May 12 midterm elections. Ayon po sa naturang opisina, naatasan ng mga ito na agad na tumugon sa anumang mga aberya sa linya ng kuryente na maaaring mangyari sa kasagsagan ng pagpili o ng botohan. Bubuksan din ang Overall Command Center ng National Grid mula Mayo 11
hanggang Mayo 14 kung saan ito ay mayroong 24/7 na operasyon. Ang naturang command center ang magbabantay sa anumang power-related concern sa kabuuan po ng butuhan. Samantala, mula Mayo 5 hanggang Mayo 16, itinigil na ang mga construction at mga non-critical maintenance activities malapit sa mga substation at mga transmission line sa buong Pilipinas. Ayon pa rin sa National Grid, lahat po ng mga maintenance work ay pansamantala munang itinigil upang masigurong walang magiging aberya sa daloy ng kuryente, lalo na sa mismong araw ng halalan sa Mayo 12. Nilinis din ang mga transmission line mula sa iba't ibang mga sagabal at mga nakaharang. Pagtitiyak po ng naturang opisina, ang mga naturang hakbang ay alinsunod sa resolusyon na inilabas ng Commission on Elections na nagpapatiyak na mapapanatili ang kapayapaan at kaayusan sa darating na halalan. Samantala, sa iba pang mga balita sa oras na ito mga kabombo, aabot ho sa mahigit 800 na mga tauhan ng Eastern Police District ang ipakakalat nito sa Eastern Metro Manila para magbantay sa mismong araw ng halalan ngayong taon. Layunin ng hakbang na ito na matiyak ang kapayapaan at seguridad ng publiko na magtutungo sa mga voting precinct para bumoto. Kabilang sa mga lugar na nakapaloob sa Eastern Metro Manila ay ang Pasig City, Mandaluyong City, Marikina at San Juan City. Sa isang pahayag ay sinabi ni Eastern Police District Officer in Charge, Police Brigadier General Aden Lagradante, i-deploy nila ang kabuang 832 pulis na magmumula naman sa kanilang 4 na city police stations. Kukumpleto rin sa grupo ang mga tauhan naman mula sa District Mobile Force Battalion at District Headquarter. Sila ay may mandatong magbantay nga sa lahat ng mga polling precinct sa mga nabanggit na lungsod. Katuwang rin ng mga ito ang aabot sa mahigit 200 na mga force multipliers para sa pagbabantay sa mismong araw ng halalan. Meron na ho tayong 21 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pinalalahanan ng Bureau of Internal Revenue ang mga kandidato na magdeklara ng kanilang hindi nagamit na mga pondo noon pong kasagsagan ng kampanya para sila'y mapatawan ng income tax. Ayon kay Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagid Jr., maaari nilang itago ang ng mga kandidato ang pondo na kanilang natanggap basta bayaran lang daw ho nila yung kanilang income tax. Dagdag pa nito, na bago pa lamang magsimula ang kampanya noong Marso ay inilatag na ng Bureau of Internal Revenue ang regulasyon, kabilang ho dito ang 5% creditable withholding tax sa lahat ng mga gastusin ng bawat kandidato. Kasama na ho dito yung gastusin ng bawat party list. Git dito na mahalaga ang nasabing hakbang dahil ikinukonsidera itong bilang nagamit na campaign funds. Pagkatapos kasi ng halalan mga kabombo, lahat po ng mga kandidato ay dapat na maghain ng kanilang Statement of Contributions and Expenditures. Ito yung tinatawag na SOSE dyan ho sa may Commission on Elections. Sa pagkakataong ito mga kabombot ka Sir Nation, dakot tayo dyan sa may bahagi ng Malacanang. Ito hong Palasyo Malacanang nanindigan na walang basihan ang inihaing impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Alamin natin ang buong detalye at tinutukan niya ni Bombo Annalise Soberano. Naniniwala ang Palasyo ng Malacanang na walang sapat na basehan ang planong paghahain ng impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Palace First Officer Undersecretary Claire Castro, bagamat karapatan ng sinuman ang maghain ng reklamo, naniniwala ang Malacanang na walang matibay na pinaghuhugutan ang mga nasabing alegasyon. Nabatid na naghain kahapon ng impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos ang dating National Youth Commission Chairperson Ronald Cardema at ang kanyang asawa dahil raw sa culpable violation of Constitution and betrayal of public trust. Matapos umano ang pagpayag ng Pangulo na madala si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague, Netherlands para harapin ang kasong Crimes Against Humanity sa International Criminal Court. Binigyang diin ni Castro na ang naging hakbang ng Pangulo at ng administrasyon ay nakabatay sa umiiral na batas at bahagi ng pagtupad ng bansa sa commitment nito sa Interpol. Pinuna rin ng Palasyo ang posibilidad na may pansariling motibo sa likod ng reklamo. Pakinggan natin si Palace First Officer Undersecretary Claire Castro. Ang complaint na to ay sa ating pagtingin ay walang pinanghuhugutan.
Uulitin ulit natin, ang Pangulo at ang administrasyon ay gumaganap lamang ng kanilang katungkulan at ang batas ay pinapairal, pati na po ang kanilang commitment sa Interpol. Kung mayroon man sariling interes patungkol dito, na naisin pa ba nila na hindi sundin ang batas, hindi ipagpatuloy ang commitment o talikuran ng commitment sa Interpol para sa mga taong inaakusahan ng crimes against humanity. So muli, maliban po sa ginagawa po ng Duterte Youth Party List patungkol po dito, mas maganda rin po bilang mambabatas, makagawa sila ng mas maraming batas. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1. And yes, Bombo Genesis. Bagaman sa ngayon wala pang katiyakan kung uusad ba ito ng tuluyan sa may Kamara de Representantes, pero kung sakaling uusad man, ano sabi dito ng Malacanang? Haharapin ba nila itong impeachment complaint? Sa ngayon kasi, Bombo Genesis, batay din sa nakuha nating report mula sa Kamara, hindi natanggap ng itong ni House Secretary General Reginald Velasco o ng Office of the Secretary General ang nasabing complaint kahapon dahil may ina-attend na seminar itong si SecGen, kaya hindi natanggap yung reklamong impeachment complaint ni na Cardema, ni na dating National Youth Commission na itong si Secretary Ronald Cardema at ang kanyang asawa. At yun nga, ang sabi, ang naniniwala naman ang Kamara na ang nasabing complaint ng mga Cardema ay agaw pansin lamang sila. Parang umaagaw lang sila ng pansin, Bombo Genesis, dahil nalalapit na ang halalan. Kaya nais nila na mapansin para nga sila ay iboto sa darating na halalan sa Lunes. So sa ngayon naman dito sa palasyo ay wala naman silang nakikita na posibleng maipasa pa or matanggap pa at maitulong dahil naka-break ang Kamara ngayon. So wala nating panahon. Kung babalik ang sesyon sa darating na June, 2 linggo lang yan, Bombo Genesis. So wala na talagang time. Maraming salamat, Bombo. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. 25, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage. Tumutok, makinig, alamin, mga kabombo. Isa na namang makasaysayang halalan ang ating tututukan. Sa Mayo 12 ngayong taon, buong bayan muling magpapasya para sa kinabukasan ng ating bansa. Mula sa 32 fully digitalized AM at FM stations ng Bombo Radio Philippines, ihahatid namin ang pinakabago, pinakamainit at pinakakomprehensibong balita na may kaugnayan sa pambansa at lokal na halalan. The Vote 2025, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage, the number 1 and most trusted radio network. Basta Radio Bombo! Sa ating election update, mga kabumbuko, tayo ng mga development dyan sa may Commission on Elections. Kaugnay po sa papalapit pa rin na May 12, 2025 elections. And bukas na rin po matatapos itong final testing and sealing na ginagawa ko sa iba't ibang mga bahagi ng ating bansa. May update po dyan si Bombo Isa Cotoner. Bombo Genesis, Bombo Victor, sinabi ni Commission on Elections, Chairman George Erwin Garcia na handa na sila para sa halalan sa Lunes, Mayo 12. Anya, sa ngayon wala na silang hinahabol pagdating sa paghahanda dahil monitoring na lang ang kanilang ginagawa sa iba't ibang bahagi ng bansa. Magkakaroon din ng pagpupulong ang mga COMELEC officers para tignan pa kung ano ang mga ika-counter-check para sa Lunes. Handa sila pero hindi pa rin nila ititigil ang kanilang pagsusuri hanggang sa matapos ang halalan. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang pahayag ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. 100% na po, kita niyo po medyo kahit paano naka-relax mode na po ang inyong komisyon. Bagamat bukas nagpatawag din tayo ng pagpupulong ng lahat ng mga officers namin, directors namin na in charge sa bawat isa upang alamin ano pa yung medyo, anong problema, may gusot ba, anong whatever. Lahat pong yan ay kinakailangan. Alam nyo, mas maganda every now and then merong counter-checking, every now and then merong pagtingin.
baka may nakakaligtaan pa nga, baka meron pang kakulangan, and therefore, yan po yung sinasabi natin. 100% kaming prepared. Pero as we go on, as we approach the election by Monday, siyempre kinakailangan lagi pong titingnan, baka merong nami-miss pa na ibang bagay. Kaugnay pa nito, ipinahayag din ni Garcia na matatapos na ang lahat ng final testing and sealing bukas sa iba't ibang bahagi ng bansa. Matatandaan kasi Bombo Genesis, Bombo Victor na sa mga nakaraang eleksyon, may mga final testing and sealing na isinasagawa sa mismong araw pa ng halalan. Ngayong taon, mas maaga itong matatapos. Bagaman Bombo Genesis at Bombo Victor, sinabi na talaga noon ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia na sa Mayo 7 talaga ang deadline nitong final testing and sealing. Pero dahil nga sa mga pangyayari, talagang inuurong nila itong final testing and sealing sa iba't ibang bahagi ng bansa. Pero ang pagtitiyak nga talaga na dapat ang final testing and sealing ay ginagawa para matiyak ang lahat ng mga automated counting machines ay gumagana ng maayos, pati na rin ang pagpasok ng mga balota sa makina. Ito ay required na gawin bago ang mismong pagboto para kung may aberya man sa makina ay maayos muna ng poll body. Ayon kay Garcia, hindi naging mahirap ang final testing and sealing ngayong eleksyon. Anya ang lahat ng aberya ay nasa level 1 lang o administrative level at agara namang naresolba. Kaugnay niyan, pakinggan natin muli si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Tuwa po kami sa pagkondak natin ng final testing and sealing. Sa katotohanan lang po yung mga tauhan na natin na naka-assign dyan sa aming pong communication center. Ito po yung kauna-unahang pagkakataon sa automated election na hindi ganun kahirap yung sinapit ng ating final testing and sealing. Wala pong nakaabot sa level 2 na concerns o problema. Hanggang level 1 lang po mga administrative matters. Kung meron man po napalitan, pinalitan yung mga USB at pagkatapos yung pala, minsan may dumilang yung mismo scanner, pinunasan ng scanner. Yun lang po ang mga basic. Wala pong major. May level 3 pa po dapat. Pero wala pong umabot na kahit isang issue hanggang level 2 at lalong walang umabot hanggang level 3. Kaya sabi nila medyo maluwag itong nangyaring final testing and sealing natin. At syempre, naging successful ito sapagkat na-seal ang lahat ng mga makina after ito ay matest. Yan na lang po yung mga tinitingnan natin syempre. Bombo Genesis, Bombo Victor, ang mga balota rin ay sinesegregate na sa mga treasurer's office para makuha ng mga electoral board members isang araw o kahit mismong sa araw ng eleksyon. Mula sa lungsod ng Maynila, Bombo East sa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Tolentino. Gumawa ng Tolentino Law para kilalanin ng buong mundo na atin ang West Philippine Sea. Kung payag kayong makuha ang Palawan, huwag akong iboto. Kung okay lang sa inyo maagaw ng China sa atin ang West Philippine Sea, huwag akong iboto. Kung pabor kayong maging bahagi ng China ang Pilipinas, huwag akong iboto. Pero kung ipaglalaban natin ang Pilipinas, iboto niyo po. Number 61 sa balota, Francis Tol Tolentino, Senador. Paid for by Senator Francis Tolentino, Barangay Tolentino East, Tagaytay City, Cavite. 28 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon, dalawang driver ng kontrobersyal na Solid North Bus Incorporated ang nagpositibo sa paggamit ng ilegal na droga matapos sumailalim sa isinagawang mandatory drug testing ng Land Transportation Office. Ayon sa naturang opisina, ang mga nagpositibo ay sasailalim pa sa tinatawag na confirmatory test at posibleng maharap sa habang buhay na pagbawi ng kanilang mga lisensya. Bukod pa ito dun sa mga kasong kriminal. Samantala, isinailalim din sa pagsusuri ang mga bus ng naturang kumpanya sa ilalim po ng Motor Vehicle Inspection Center ng Land Transportation Office, doon ho sa may bahagi ng Zambales, kung saan 46 sa 276 na unit ang nakitang pasado sa pamantayan ng kaligtasan sa kalsada. Patuloy pa rin sinasagawa ang inspection sa iba pang mga bus units hanggang sa kasalukuyan. Ipinatupad naman ang mga hakbanging ito upang matiyak ang kaligtasan ng mga pasahero. Kasunod na rin po yan nung isang malagim na aksidente noong Mayo 1 doon ho sa may Subic Clark Tarlac Expressway na kinasangkutan ng isang unit ng Solid North Bus Incorporated kung saan 12 po rito ang sinasabing nasawi. Sabi naman itong si Department of Transportation, Secretary Vince Dizon, na patuloy na isinusulong ng pamahalaan ang direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tiyakin ang kaligtasan at kaginhawaan ng bawat mananakay. Samantala, patuloy naman ang ginagawang paghahanda ng pamunuan ng Metro Rail Transit Line 3 ilang araw bago ang halalan ngayong taon. Kaugnay nito ay tinaas ng naturang linya ang heightened security alert status sa lahat ng kanilang linya bilang paghahanda sa inasahang buhos
na mga pasahero na boboto ngayong halalan. Dahil dito ay wala ng patid ang pagbabantay ng lahat ng mga tauhan ng Metro Rail Transit Line 3 sa lahat ng kanilang mga istasyon. Nakadeploy na rin sa mga istasyon ang mga local police sa mga help desk nito. Ayon sa Metro Rail Transit Line 3, maaaring lumapit ang mga pasaherong gagamit ng kanilang serbisyo sa mga otoridad na nakatalaga na may kinalaman sa kanila namang mga security concern. Nakakalat na rin ang mga K9 units ng MRT3 at Philippine Coast Guard upang masuri ang anumang bomb-related threats sa lugar. Tiniyak naman ng pamunuan na sapat ang bilang ng kanilang mga tren, lalo na sa panahon ng rush hour. Sa iba pang mga development, nirapaso ng Civil Service Commission ng qualification standard para payagang makapagtrabaho sa gobyerno ang mga nagtapos ng high school, kabilang ho dito ang mga nakakumpleto ng junior high school at senior high school sa ilalim po ng K-12 program. Ito'y sa bisa ng Civil Service Commission Resolution number 2500229 na ipinoklama noong Marso 6. Sa isang statement na inilabas ng naturang komisyon, ipinaliwanag dito na nirebisa ng resolusyon yung educational requirement para sa entry-level government jobs para mag-reflect sa ginawang reforma sa ilalim po ng K-12 Basic Education Program na ipinatupad sa buong bansa simula noong 2012. Kabilang sa mga mahalagang pagbabago sa educational requirement ng mga sumusunod, ang mga posisyon na dating minamandato ay high school graduate ay maaari nang tumanggap ngayon ng high school graduate bago ang 2016 o yaong mga nakakumpleto ng grade 10 o junior high school na nagtapos simula noong 2016. Gayon din ang mga posisyon na nangangailangan ng high school graduate o yaong pong nakakumpleto ng relevant vocational o trade courses ay kinikilala na ang high school graduates bago ang 2016. Ang mga grade 10 graduates simula noong 2016 o mga individual na nakakumpleto ng relevant vocational o kung hindi man yung mga relevant trade courses. Para ho sa mga posisyong nangangailangan ng mga graduate ng 2 years sa kolehiyo, tinatanggap na ang mga nakakumpleto ng 2 taon sa kolehiyo bago ang 2018 o kung hindi man grade 12 senior high school simula noong 2016. Para ho sa mga posisyon na kailangang nakapagtapos ng 2 taon sa kolehiyo o high school graduate na may relevant vocational o trade courses, kinikilala na sa revised standard ang mga aplikante na nagtapos ng 2 taon sa kolehiyo bago ang 2018. High school graduate na may relevant vocational o trade courses bago rin ang 2018 o kung hindi man grade 12 graduates sa ilalim ng technical vocational livelihood track o grade 10 graduates na may relevant na vocational o trade courses simula noong 2018. Samantala, hindi naman kasama sa revised educational standards sa mga posisyon na nagmamandato o particular na higher education degrees o practice of professions na pinamamahalaan ng board regulation o ito ho yung mga nakakuha ng board exam. Binigyang diin ng Civil Service Commission na ang mga aplikante ay dapat napasok sa iba pang mga kwalifikasyon sa bawat posisyon gaya ho ng mga pagsasanay, karanasan at maging yung hawak po nila na eligibility. Samantala, ito namang NAPOLCOM, abay naniniwalang hindi isolated cases ang pagkakasangkot ng ilang pulis sa mga maling gawain. Ang ahensya naman aminadong may dapat baguhin sa setup ng pambansang pulisya. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan yan ni Bombo Bea Pinisa. Naniniwala ang National Police Commission na hindi isang halimbawa ng isolated cases ang mga naging sunod-sunod na pagkakasangkot ng ilang tauhan ng Philippine National Police sa ilang mga maling gawain. Ito ang paninindigan ni NAPOLCOM Commissioner and Vice Chairperson and Executive Officer Atty. Rafael Calinisan matapos na sabihin na ang mga naging insidente ay pawang mga isolated cases lamang. Anya, nakakalungkot at nakakagalit ang mga naitatalang insidente na sangkot ng kapulisan, lalo na kung ito ay patungkol sa mga maling gawain. Isa rin anyang malaking kasinungalingan ang mga nagsasabi na ang mga paglabag na ito ay pawang mga isolated cases na lamang. Dahil dito nakikita ng ahensya na mayroong dapat baguhin sa proseso at setup ng Philippine National Police para maiwasan ang mga ganitong issue na kinasasangkutan ng mga dapat tagaprotekta ng kapayapaan at mamamayang Pilipino. Target naman ngayon ng NAPOLCOM na gawing mas mabilis ang proseso ng mga kaso at linisin ang lahat ng backlog ng mga sumbong na kinasasangkutan ng mga pulis. Kaugnay ngayon, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni NAPOLCOM Commissioner Atty. Rafael Calinisan. Totoo niyan, malungkot ako. Bordering on nagagalit na ako. Kasi hindi isolated incident ito eh. Kaya nga.
Yung magkasabing isolated incident, kasinungalingan yun. Hindi to isolated. Merong kailangan na baguhin sa current na setup ng Philippine National Police. Totoo, pinag-uusapan namin yan sa komisyon. At isa sa mga pinag-iisipan namin, aside from strengthening yung bilis ng kaso sa NAPOLCOM, lilinisin natin lahat yan. Ang instruction natin, i-zero backlog natin lahat ng kaso by December 2025. Hindi na rin anya pwede na mabagal ang mga pagresolba ng mga kaso, lalo na kung ito ay mga pang-aabuso at sangkot ang mga tauhan ng PNP. Dapat din anyang maintindihan ng taong bayan na kapag mayroong mga sumbong na kinasasangkutan ng mga pulis, ay maaari silang lumapit sa tanggapan ng kanilang opisina sa NAPOLCOM para agaran na maresolba ang kanilang mga hinaing, at kung malaman namang guilty ang mga sangkot, ay agad na i-dismiss ito sa serbisyo. Dapat din anyang tignan muli ang recruitment process ng Philippine National Police para malaman kung ano at saan ang pinanggagalingan ng mga maling gawain ng ilan sa mga kapulisan, dahil naniniwala pa rin si Kalinisan na ito ay hindi nagiging refleksyon ng buong hanay ng kapulisan, ngunit 1% lamang na dapat agad malinis. Kaugnay yan, pakinggan natin muli ang tinig ni Atty. Rafael Kalinisan. Hindi na maaari at di na po pwede na mabagal ang takbo ng kaso sa NAPOLCOM. Walang maniniwalang taong bayan eh. So dapat may tindihan ng taong bayan na kapag may proseso, may nangyaring abuse, may nangyaring masamang pangyayari na involve ang pulis, pwede silang pumuntang NAPOLCOM at kara-karaka madidispatcha yung kaso. Kara-karaka may mangyayari sa iyong sumbong. 60 days from the filing of the complaint hanggang sa paglabas ng desisyon. Yun ang ating marching order nung tayo sumampa. At we will try our best. Kung di man natin ma-shoot yung 60, at the very least, 70, 80, 90 days, which is still quick. Goes both ways. That is one side of it. That is the current state of it. Pero we also have to look into the recruitment process. Samantala, Bombo Genesis, Bombo Victor, binigyan din rin ni Kalinisan ng internal cleansing na matagal ng balak ng Philippine National Police ay dapat ayang pinagtutulungan ng hindi lamang isang ahensya, ngunit dapat ring bigyang pansin na ilan pang attached agencies. Ito ay para mas mapabilis ang pagsasaayos ng pagganap ng tungkulin ng kapulisan at tuluyan ng matuldukan ang pagkakasangkot ng mga ito sa mga illegal na gawain. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa number 1. Yes, Bombo Genesis. Isa ito sa pinakamalaking statement na kinakaharap ngayon ng Philippine National Police para sabihin na hindi isolated cases itong mga to, kinasasangkutan ng mga miyembro ng PNP. Harapan pa ito mismo na Department of Interior and Local Government galing sa National Police Commission. Any reaction sa part ng Philippine National Police? Kung meron nang inilabas na statement si General Marbil after dito? Wala pa. Sa ngayon, Bombo Genesis, kinukuha natin yung panig ng Philippine National Police. Ngunit paulit-ulit na binibigyan din ni Philippine National Police Chief Police General Romel Francisco Marbil na hindi nila ito-tolerate ang mga ganitong klase ng gawain at pananatilihin nila yung zero violence lalo na ngayong eleksyon, at kung sino man ang mga mapatunayan na sangkot sa mga ganitong illegal na gawain ay agad napapatawan ng mga kukulang kaso para ma-dismiss din sa serbisyo ang mga ganitong klase ng kapulisan, dahil nga muli sinasabi ni PNP Chief Marbil na hindi nila ito tolerate, Bombo Genesis. Okay. Maraming salamat, Bombo Bea. Para sa Bombo Network News, Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Meron na ho tayong 19 minutes na lamang bago po sumapit ang 1:00 ng hapon. Naaresto ng Bureau of Immigration ang 31 mga foreign nationals sa lungsod ng Makati na sangkot umano sa illegal na operasyon ng online scamming. Sa isinapublikong pahayag ng naturang kawanihan, naaresto ang mga banyaga matapos na ikasa ang raid sa kanilang scam hub na matatagpuan dito po sa lungsod ng Makati. Ayon kay Bureau of Immigration Intelligence Division Chief Fortunato Manahan Jr., ang ni-raid o nung isinagawa ang pagsalakay sa naturang scam hub ay natagpuan nila ang mga banyaga sa kanilang mga computer workstation. Anyay pinaghihinalaan ng mga ito na ginagawang mga fraudulent activities na target raw na biktimahin ang mga individual na nasa abroad. Tinukoy ang 31 mga foreign nationals na 24 rito bilang mga Chinese, 2 mga Taiwanese at 3 yung mga Malaysian at 2 naman mula sa may bahagi ng Myanmar. Base sa ulat, lahat ho ng mga naarestong ito ay nadiskubre pang nagtatrabaho na may violation habang nanatili sa bansa at tinagurian pa ang mga undesirable alien.
Pahayag naman ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, ang pagkakaresto sa mga banyagang ito ay nagpapakita na sila ay seryoso na hindi magamit ng mga dayuhan ng Pilipinas bilang lugar ng mga foreign-led cybercrime. Ang mga suspect ay kasalukuyan ng nakadetene sa Bureau of Immigration Warden Facility yan po sa may Camp Bagong Diwa sa lungsod ng Taguig. Samantala, hindi naman bababa sa 400 na kahon ng pinaghihinalaang mga illegal na vape products ang nasa kote ng mga otoridad sa isang warehouse dyan po sa may bahagi ng Marilao sa probinsya ng Bulacan. Batay ho sa pagtayan ng mga otoridad, ito ho'y tinatayang tax liabilities na hindi po bababa ng hanggang sa 4 o 540 million pesos. Nanguna po ang Cybercrime Division ng National Bureau of Investigation at ng Bureau of Internal Revenue sa pagsasagawa ng operasyon dahilan para humadiscover ang naturang mga produkto. Ayon naman kay Commissioner Lumagi Jr., ang mga nakumpiskang produkto at wala hong tax stamp na nangangahulugan bilang mga illegal. Hindi ito sumailalim sa kaukulang pagsusuri ng Department of Trade and Industry para mabigyan ng clearance na mabenta sa merkado. Nag-ugat po ang operasyon matapos na makatanggap ng impormasyon ng mga otoridad hinggil sa mga nasabing produkto na ibinebenta online. Tanging isang babaeng caretaker lamang ang naabutan po ng mga otoridad ng kanilang isinagawang operasyon. Tiniyak naman ng dalawang nabanggit na opisina na kanila pong hahabulin na may-ari ng mga nasabing produkto na maging yung pong mga retailer o posibleng mga nagbebenta nito. Samantala, naglabas naman ng abiso ang pamunuan ng Embahada ng Pilipinas sa Cambodia sa lahat ng mga overseas Filipino workers doon. Ito ay may kinalaman naman sa lahat ng kanilang mga kontrata sa pagtatrabaho nga sa naturang bansa. Ang abisong ito ay naglalayong matiyak ang sapat na proteksyon ng mga manggagawang Pilipino na nagbabanat ng buto sa naturang bansa. Ayon sa Embahada, kailangang magkaroon ng acknowledgement mula sa kanilang opisina ang lahat ng mga kontrata ng mga overseas Filipino workers doon. Sa ganitong paraan ay matitiyak na mga kontrata nito ay tumatalima sa mga umiiral na batas dito sa Pilipinas. Paliwanag ng Embahada na makatutulong ito para mas maayos nilang maalagaan ang lahat ng karapatan at matiyak ang kapakanan ng lahat ng mga manggagawang Pilipino sa Cambodia. Nabati ng acknowledgement ng mga kontrata na sa pamamaraan ng pagnonotaryo na ginagawa naman ng nakatalagang Consul General, Konsul o pangalawang konsul. Nagpapakita ito na ang overseas Filipino workers sa Cambodia ay kusang loob na lumagda sa kanilang kontrata at walang pamimilit na maaaring pumasok naman sa usapin ng human trafficking. Update po tayo sa mga balitang tinutukan ng ating mga provincial station, mga kabombo. Isa hong Pinoy o paring Pinoy na naroon po sa Roma, ibinahagi ang ilan po sa mga ligasiya ni Pope Francis na posible pong ipagpapatuloy ng ating bagong Santo Papa. Kaya update po dyan ng Bombo Radio, Iloilo. Naniniwalang isang Pilipino na pari na nakabase sa Roma na ipagpatuloy ni newly elected Pope Leo XIV ang ilan sa mga importanteng sinimulang gawain ni Pope Francis. Sa panayam ng Bombo Radio kay Father Ramon Gregory Gaston, ang rector ng Pontificio Collegio Filipino sa Roma, kanyang ipinahayag na kabilang sa mga posibleng ituloy ng bagong Santo Papa ay ang mga advokasya para sa kapakanan ng mga tao, lalo na ng mga migrant at mga may sakit. Matatanda ang isa sa mga prioridad ni Pope Francis noong maupo siya sa pwesto ay ang pagtataguyod ng mga karapatan ng mga migrants. Sa katunayan, ang kanyang unang biyahe palabas sa Roma noong 2013 ay ang pagpunta sa Sicilian Island ng Lampedusa upang salubungin ang mga bagong dating na migrants. Mariinding kinondena noon ng Santo Papa ang tinatawag na globalization of indifference na ipinapakita sa mga refugee. Ayon pa kay Gaston, kabilang din sa mga posibleng ipagpatuloy ni Pope Leo XIV ay ang paninindigan ni Pope Francis ukol sa teknolohiya, partikular na sa artificial intelligence o AI at ang panawagan nito sa gitna ng mga nangyayaring digmaan. Ipinunto rin niya na hindi ang mga pamana ng mga Santo Papa ang sinusunod ng bagong halal na pontiff, kundi ang mensahe ni Jesus na pagmamahal, kagalakan at kapayapaan. Ano bang mensahe ni Jesus? No? Love, joy, peace, forgiveness, serving one another, the cross, suffering, all of this. These are messages of Jesus that all the popes will continue. But in a certain way,
ipapatuloy niya rin yung ginawa ni Pope Francis, of course. No? Lahat yan, palagay ko. No? Mga migrants, mga war, mga may sakit, lahat yan. Pinasukan ni Pope Francis yung technology, artificial intelligence, media, lahat yan. No? Si Father Ramon Gregory Gaston, ang rector ng Pontificio Colegio Filipino in Rome. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radio Iloilo. Ako si Bombo G. Sapadios para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang pagkakahalal ng pinakaunang Amerikanong Santo Papa maituturing umanong bagong simula hindi lamang sa simbahang Katolika, kundi maging sa buong Amerika. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ng Bombo Radyo Kawayan. Nagdiriwang ngayon ang buong Amerika matapos mahalal si Pope Leo XIV bilang kauna-unahan na Amerikanong Santo Papa. Inahayagan ni Bombo International News Correspondent Marisa Pascual na kabi-kabilaan ngayon ang naghahanda ng selebrasyon sa ilang mga lugar sa US upang ipagdiwang ang makasaysayang tagumpay na ito. Hindi umano nila inasahan na Amerikano ang susunod na Santo Papa, lalo na at hindi kasama ang pangalan ni Cardinal Robert Prevost sa mga frontrunner. Nauna na ring nagpaabot ng pagbati si US President Donald Trump kay Pope Leo XIV. May tuturing umano itong bagong simula hindi lamang para sa simbahang Katolika, kundi maging na rin sa Estados Unidos. Naniniwala naman siya na ipagpapatuloy ni Pope Leo XIV ang mga nasimulan ng yumaong si Pope Francis, lalo na at nakikita umano niya ang kakayahan nito bilang isang lider. Kaabang-abang din anya ang magiging hakbang nito kaugnay sa mga mahalagang usapin gaya na lamang ng diborsyo. This is a big celebration and it's a fresh breath of air, and it's a new beginning, and rightfully so, the Christian community with a brand new Pope, brand new beginning, brand new everything, and this Pope, it looks like he will continue what Pope Francis had started. At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Dago tayo dyan sa may Bicol Region, ang pinsala sa agriculture at fisheries sector sa bahagi ng Susugon dahil sa pagputok ng Bulkang Bulusan, lalo pang tumaas at umabot po ng hanggang sa 4 na milyong piso. May update po dyan ng Bombo Radyo Legazpi. Pumalo pa sa mahigit 3.9 million pesos ang pinsalang iniwan ng pag-aalburuto ng Bulkang Bulusan na sa sektor ng agrikultura at pangingisda sa lalawigan ng Sorsogon na ayon kay Department of Agriculture Bicol spokesperson Lovelia Guarin sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, nakabilang dito ang pinsala sa mga pananim na nyog, abaka, mga gulay at fisheries sector. Tinataya naman na nasa 173 na mga magsasaka at mangingisda ang apektado. Paliwanag ng opisyal na pangunahing nakaapekto sa mga pananim at palaisdaan ay ang dalawang magkasunod na pagbuga ng abo ng Bulkang Bulusan. Anya, naapektuhan ang produkto ng mga high-value crops kung nababagsakan ng abo ang mga dahon nito. Nabatid rin na nasa 165,000 na hektarya ng mga taniman ng nyog ang partially damaged. Subalit inaasahan na makaka-recover naman oras na makaranas ng mga pag-ulan. Samantala, sinabi ni Guarin na nakapreposisyon na rin ang mga binhi na ipapamigay sa mga apektadong magsasaka para sa muling pagtatanim ng mga ito. Umabot na po sa 3.9 million yung damages sa rice, wala sa rice, sa coconut, abaka, fisheries, high value, and kasaba, dyan po sa Sorsogon. 5 engaged in abaka, tapos sa fisher po 22, tapos high value crops growers, mga magugulay, 146. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wandansa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang electric cooperative dyan sa lalawigan ng Cagayan, tiniyak na walang magiging aberya sa supply ng kuryente sa mismong araw ng halalan. Tinutukan yan, Bombo Radio Tugigaraw. Tiniyak ng Cagayan Electric Cooperative o Cogelco 2 na walang magiging aberya sa supply ng kuryente sa lahat ng polling precincts sa kanilang nasasakupan sa nalalapit na halalan sa araw ng Lunes, Mayo 12 taong kasalukuyan.
Ayon kay Engineer Rudolph Adviento, General Manager ng Cogelco 2, bilang bahagi ng maagang paghanda, nagsagawa ng kanilang ahensya ng inspeksyon sa mga lugar ng botohan simula pa noong Marso upang tiyakin na ligtas at maayos ang power supply. Bilang karagdagang hakbang, walang nakaschedule na power interruption o maintenance activities mula Mayo 11 hanggang 13 upang hindi maantala ang pagboto ng mga mamamayan. Kaugnay nito, magtatalaga ng 25 technical crews mula sa 5 sub-offices ng Cogelco 2 sa mga estratehikong lokasyon kung saan ang mga ito ay naka-standby mode at handang tumugon agad sa anumang hindi inaasang problema sa kuryente. Bukod dito, nakipag-ugnayan din ng Cogelco 2 sa PNP at COMELEC upang masigurong walang banta ng sabotahe o anumang security concern sa panahon ng eleksyon. Nagkandak na kami ng inspection sa lahat ng mga polling places dito sa coverage area ng Cogelco 2 that we must ensure that all the wires that will supply the polling places is okay. Walang possible na magiging problema. So aside from that, we will be assigning all our crew sa mga strategic areas 24/7 pagdating bukas May 11 to 12, and they will be on standby mode. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tuguegarao para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Ranzelia Duran para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Bombo Sports News. Sa ating sports balita mga kabombo, handang-handa na ang mga weightlifter ng ating bansa sa pagsabak nila sa Asian Weightlifting Championship. Pangunahan po nitong si two-time Olympian Elwin Ando ang national team sa torneo na gaganapin sa Mayo 15 sa bahagi po ng Jiangshan. Yan po sa bansang China. Sasabak itong si Endo sa Women's 64 kg division kung saan ay kapag magtatagumpay ho siya ay tiyak ng pwesto niya sa 2028 Los Angeles Olympics. Ito ho yung susunod na Olympics mga kabombo. Kasama nito ang mga pambato ho ng bansa na sina Cristel Macrohon. Yan po ay para sa 71 kilograms. Itong si Fernando Agad Jr. para naman po sa men's 55 kilograms ito. At fast rising sister na sina Rose Jean para sa 45 kilograms at Rose G. Ramos 49 kilograms. Naniniwala naman ang samahang weightlifting ng Pilipinas sa pamamagitan ng presidente nito na si Monico Puentevilla na makakahakot ng gintong medalya ang ating bansa pagsapit po ng naturang torneo. Samantala mga kabombo, sa iba pang mga sports news, tinalo ho ng Minnesota Timberwolves ngayong araw ang Golden State Warriors sa home court po ito ng Wolves. Daan por itobla ang naturang serye sa 1-1. Ginawa po ng Minnesota Timberwolves ang naturang panalo. Hawak po dito mga kabombo ang mahigit sa 20 puntos na kanilang kalamangan. Sinamantala po ng Minnesota Timberwolves ang hindi paglalaro nitong si Stephen Curry para ibulsa ang pangalawang game o itong game 2 sa 7-game series sa pagitan ng dalawa. Samantala, babalik na po pupunta na sa home court ng Golden State Warriors ang naturang serye para ho sa Game 3 at Game 4. Tuloy-tuloy po sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit ang ating mga social media pages. Katulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Yan, pwede po ninyong i-download via Google App Store at Apple App Store. After po ng Bombo Network News, pwede po ninyong subaybayan, balik-balikan ang mga programa po ng ating mga provincial station gamit po yung kanila ring sariling social media pages. Halimbawa, dyan po sa may bahagi ng Northern Luzon, nariyan po ang Bombo Radio Kawayan, at dyan po sa may Ilocos Region, nariyan po ang Bombo Radio Dagupan, nariyan din po ang ating music and entertainment station sa Ilocos Region, ang Star FM Dagupan. Dyan po sa bahagi naman ng Cordillera Administrative Region, nariyan po ang Bombo Radio Baguio at ang ating music and entertainment station dyan, ang Star FM Baguio. Para ho sa mga Bicolano, nandiyan din po ang Bombo Radio Legazpi at dito ho sa National Capital Region o Mega Manila, narito ang Star FM Manila. Marami pa rin ho tayong mga istasyon dito sa may bahagi ng Luzon kung saan maaari niyong masubaybayan ang mga programa ng Bombo Radio Philippines. Siyempre sa pamagitan pa rin ng Bombo Radio Tuguegarao,
Bombo Radyo Lawag, Bombo Radyo Vigan, Bombo Radyo La Union at para ho sa mga Bicolano, nariyan pa rin ang Bombo Radyo Naga. Mga kabombo at ka-Sir Nation, bago tayo magtapos, sama-sama muna tayong manalangin ng Orasyo Impirata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night, to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo, yan na pong kabo ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Radyo News. Mula dito sa News Center Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Balik na diri sa pagpangalagad sa bomboan ay sa udto sa gihapon komponimo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Mangin kaupod naton sa sinimatinyon sa aton sining linya live. Diri karon sa bomboan ay sa udto ang amigos ang tanan wa isang liwan si City Councilor Miguel Migs Treñas. Councilor Treñas, sir, good afternoon. Si Bombo Cham ini, live ikaw sa Bombo Anay sa Udto. Maayong hapon, Bombo Cham, kag sa tanan ka pa mati sa Bombo Radyo. Yes, Sir Miguel, ano ang imo sining mga ginatutukan sa karon nga mga legislative agenda para iya nga mas makapangalagad kapagid sa mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo bilang konsehal? Yes, Sam, no, kung nataganta sa liwat ng serbisyo sa syudad ng Iloilo, nakita natin dapat na importansya ang tubig para sa mga pumuluyo natin sa pangimalay nila. Nakita natin hindi pa 24/7 ang tubod sa gripo. So, pangatagan ako dyan sa mga serbisyo liwat, amo na ang mga ordinansa itutukan natin. Nakita taman na Councilor Miguel ang imo man sini nga pag paninguha nga makapangita sa mga pamaagi agud nga mahatagan sa importansya ining 24/7 nga tubig sa sulod sa nga panimalay sa nga tagsaiya ka Ilonggo diri sa syudad sa nga Iloilo. So if given a chance nga makapangalagad pa sa gyapon magluwas sa tubig, ano pagid ang mga programa abi or advocacy mga luyag iduso sa bahin sang konseyo karon ni Councilor Miguel? Ginuso naton sa first term ko ang BPO. Mga BPO ginataganta incentives, no?
more jobs for the Ilonggos kag sa aton mga kabataan. Nakita naton kinahanglan sang support ang kabataan Ilonggo. So amo naging suportaran ta mga BPO para makapatindog diri sa syudad sa Iloilo. Kag may mga last week may actually isang Wednesday lang may gindagdag kita ng mga incentive sa kailangan ng mga negosyo kung sino mapatindog hotel, mga lain-lain pa na establishment at aganta sa incentive kay sila ni maka-attract sa mga ubra diri sa syudad natin. Nakita man naton na councilor nga naka-angkor ang imo sini iya nga mga programa kag luyag pagid iduso sini nga mga hilikuton abi sa bahin sang konseho naka-angkor gid sa paghatag sang palangabuyan tubig which is necesidad sa mga pumuluyo diri iya sa bahin sang syudad sang Iloilo kag lakip na diri ang pamalayman councilor may programa bala ikaw regarding sa paghatag sang puluyan para sa mga Ilonggo? Yes, siyam lang itutukan natin sa first term ko bilang chairman sa zoning na housing. Nagpamangkal kita duta para sa pumuluyan natin. Pila na hektarya kinpamakal natin. May mga relocation site na kita. Ang akon ang mga socialized housing natin. Tagtagid sa mga pumuluyan natin. Ang ilang kulang kita, I think 20,000 ang kulang natin ng mga housing, mga informal settlers natin, sa Ilubon sa sila para kung magbagyo, hindi na sila mabudlayan. Amo nang akong socialized housing para sa tanan. Alright. Kag Councilor Miguel, hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton nga kung maglibot ikaw sa mga barangay sa syudad sang Iloilo, mainit kinang pag-abi-abi sa imo kay ginhingadlan gani ikaw nga Migs, butsilingon nga ti amigo sang tanan, Councilor Miguel? Yes, Cham, no? Kahapos kagkamagaan sang libot sang Team Uswag. Kaupod kay Inday Raisa Trenyas kag kay Vice Mayor Jeffrey Ganson. Kabagaan sang libot sang grupo naton kabay pa maupdan sang tanan ng mga Ilonggo. Ang grupo na Team Uswag kaupod kay Raisa Trenyas kag kay Vice Mayor Jeffrey Ganson. Kagapon na puno sang mga supporters sang Team Uswag ang lapas sa plaza. Ano ang imo sini iya nga mahambal sa ginpakita nga suporta sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo sa inyo sini nga grupo ilabi na gid sa kay Inday Raisa, Vice Mayor Jeffrey kag sa imo subong man sa mga kaupdanan ninyo sa Uswag, Councilor Miguel? Sa grupo kagapon, sibot kita ang nagtilipon 50,000 plus ng kadto. Nakita nato na aton mga lideres. Ang kauswag na kibot kita tatlo lang sa distrito. Ka full all-out support, nakita nila manugdaog ang grupo naton. Tatlo naman lang kaadlaw. Pangabayad ako sa grupo na ang suportaran sagid ang Team Uswag. Para ang pag-uswag sa syudad natin, hindi naman wala na duwa-duwa. No? So kabay pa, mabuligan natin ang grupo, kaupod kay Vice Mayor Jeffrey Ganson, kag aton mga konsehales. Si Councilor Miguel, number ano gani sa balota? Si Councilor Miguel, number 26 sa balota. Number 26 sa balota. Kag liwat, Councilor, ang hatagan ko ikaw sa kayunan nga mag hatag man sang minsay kag panawagan sa suporta diri sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo sa inyo siniiyang grupo. Sa aton mga lideres, sa aton mga kapitanes, sa aton mga kagawad, sa aton barangay officials, sa aton mga lideres sa Team Uswag, tatlo na lang kaadlaw. Kabay pa masuportaran naton ang aton grupo, ang Team Uswag, kay Raisa Trenyas, kay Vice Mayor Jeffrey Ganson, kag sa aton mga konsehales. Kabay pa hindi naman malipatan ang inyo amigo Miguel Trenyas, number 26 sa balota. All right. Thank you so much, Councilor Miguel, and good afternoon. Good afternoon naman. There you have it, si Iloilo City Councilor Miguel Trenyas. Liwat nga nagapapili bilang konsehal diri sa syudad sang Iloilo.
nakaangkorahi ang iya sining advokasya, iya sining mga programa, nasuguran niya na luyag niya sini iya padayunon ang paghatag sang puluyan, ang paghatag sang trabaho, paninguha nga makaangkon kita sang tubig sa sulod sang puluyan 24/7 kag subong man pag-inganyo sa mga investor diri sa bahin sang syudad sang Iloilo. 6 minutos na nakaligad sa takna sining launa sa aton sining pagpanumbalik ka Banwa. Standoff nagluntad dito sa Banwa sang Dueñas. O kag nga may taga Region 8 dia or may taga Region 8 dia sa Banwa sang Dueñas nga nakakanto. O may vote buying kuno dito mo. Ang aligasyon suportado sang na-recover. Ang na-recover, 1,000 ka pesos, lakip sini isang 10 balot. Kag istoryahan taman karon sini Banwa kung anok matuod nga daw ang nagadala kuno sining na-recover nga 10 balot kag kwarta. Gin-iskortan pa sang Philippine National Police. Balikan tayo ni mga dalakuan ng mga balita sa aton sini pa rin nga pagpalayag diri sa Bomboanay sa Unto pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Oras naton 8 minutos na nakaligad sa taknang launa. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 4 to 10, 2025. Duha ka oras kag 30 minutos nga great musical show ang nagahulat sa inyo sa sining weekend, May 10. Sabado, kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sining nga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako umano kun gamay. May 11 is Mother's Day. Ang pinaka-importanting adlaw sang sining nga bulan is celebrate ang ining nga okasyon sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Totong Villaruz kag ang iyang nga banda sa concert at the Plaza. Mother's Day Edition 2025. Mag-uumpisa alas 6 sa gabi sa May 11, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Kiko Pangilinan po. Tumatakbo ako para sa mga naniniwala na may pag-asa pa ang Pilipinas, na maaaring manalo ang lumalaban ng patas at hindi magnanakaw, para sa mga naninindigan pa rin sa mabuti, totoo at matino. Tulungan niyo akong ipanalo ang tama. Kiko Pangilinan para sa Senado, number 51 sa balota. This political advertisement by Kiko Pangilinan is paid for and by Francis Pangilinan, AGS Building 446 EDSA Guadalupe Viejo, Makati City. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan?
Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro Para sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 12 minutos na nakaligan sa takna sining alauna. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Nag-standby karon live si Bombo Jomar Revilla direktamente sa banwa sang Dueña sa Iloilo. Ginapahayag diri banwa nga may standoff kuno nga nagaluntad kagina sa isa ka barangay. Ini matapos nga ginaligar nga mayara sa vote buying. May na-recover nga kwarta, 1,000 ka pesos, lakip sining sample balot. May nakitaan man diri nga opisyal sa Rehiyon 8. Ina mo nagapamangkot mga may opisyal to sa Rehiyon 8 nga nakalabot diri sa banwa sa Dueñas. Anyway, check naton ining mga balita kag impormasyon karon. Kaupo naman sa kay Bombo Jomar. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Bombo Champ, naglawig mga lapit 3 oras no ang natabo sila nga komprontasyon sa tunga ni Vice Mayor candidate attorney Kaiser Cordero kag grupo sa piyak sila nga kampo no ni Vice Mayor ay mipas lamasan bangod sa ginapahayag sining vote buying nga nagkakatabo kay na diri sa may banwa sang Dueñas. Actually may mga ebidensya ang natipon ang kampo ni attorney Cordero kung saan may ara no nga nakita nga isa ka do sample balot siya nasulat ang mga pangalan sa mga politiko kung saan tinalakip to ang pangalan ni Mayor Robert Martin Pama. At the same time, Vice Mayor ay mipas lamasan kag sa kilid no may ginpakita man nga picture nga may 1,000 no kita nga nakita sini Bombo Champ tupad sa sining sample balot. Ang isa pa to sa nakita man ang presensya karon nga do mo to ang nag-atubang kay na kay attorney Cordero ang presensya diri ni ginapag mo ni si OCD Region 8 Director Lord Byron Toricarion diri Bombo Champ no. So damo man sa nagapamangkot kung ano ang kailabtanan kag nga adito ya ang presensya ni OCD 8 Director Toricarion. Sa subong sining matriyon upod naton si attorney Kaiser Cordero, attorney excuse lang bidres kilid live diri sa subong Bombo Champ no sa aton sining mga kabombo. Attorney luyag mabalaan sang pumuloyo kung ano gitong natabo kay na nga do naglawig gid malapit kuno 3 oras tong komprontasyon ni attorney Cordero. Good afternoon. Bombo Jomar, no? Bombo Champ, good afternoon. Actually, na-anticipate na naman ini kahapon pa lang, no? Just by way of a background. Kahapon pa lang, Jomar, no? Nag-hatch na kita sa plano, tani, for an entrapment. No? Bala namon may simultaneous nga tagtaganay kay the past few days gapanghatag na sila voucher coupon no para i-claim sa mga respective barangays no. So kay na simultaneous ina natabuan lang ati may ara kita insider sa sulod nga ma-claim sang kwarta. So di ka barangay to barangay Pandan. Okay. So ginoperate ko kaupod kami ni Mayor Ninoy sulong tani kiti kami ya ma-arrest kiti tani no ugaling kiti armed kit sila armado and that damo sila military aid ti ano ang maobra sang bataon nga abogado no magsulod dito sa ila. So nagtawag kami COMELEC no nagtawag kami PNP personnel para kung tani buligan kami no effect sang arrest or at least confiscate sang mga additional nga mga ebidensya no kiti again that's a valid supposed valid hot pursuit arrest no and search
Kay ang nag-abot man ang polis pero dugay na Jomar, no? Dugay sila nag-abot kag duga pang alang-alang. Kami, hindi kami kasulod kay ginabarikadahan na kami ni Regional Director Tori Carion. In fact, nagka-stand off kami, we had confrontation. Gina-question niyang akong presence dito. Ang hambal niya, birthday party. Hambal ko, RD, paano mag-birthday party? Nga almost, pagsulod namon sa Barangay Pandan, gapalauli ang tao. Do you mean bilog nga barangay nag-attend sang party? No, that's unbelievable. Siyempre, balanta na. Again, na plano na ininamon kagabi pa lang Jomar kay may mga tip na kami nga may ara tagtaganay, no? Kag may ara kami tawo nga makwa sang ayuda sang 1,000 dito. So kaina sang bawal ko no ha, bawal ang cellphone, bawal mag sunglasses, bawal man ang cap, no? Ginapakwa nila. No, pagkwa sang amon insider sang kwarta, nag-text siya sa amon nga nakwa ko na. Yung taga ginpicturean niya send sa amon. Pila tong cash? 1,000 Jomar. Kag may sample ballot, no? Sa sample ballot ano tong nakasulat to? Ang sa sample ballot ang ila partido, I think umpisa kay sa ila vice governor no, nga line up. Uswag, Ilonggo, Beron, Defensor, Debuque, Distora, Oso, Pama, Lamasan, kag ila mga SB members. Tatlo, hindi lang isa ang ebidensya ta, hindi lang duha, kundi tatlo ang nag-send sa picture kag naghatag testimonies, no? Sa aton nga nakabaton sila kag may sample ballot. No, under the law, presumed vote buying ini, no? The fact that may ginbaton ka with this, no, is constitutive of a crime. Krimen ini, Jomar. And that it calls for an arrest, supposedly, hot pursuit arrest. Kaya na-consummate na ang crime. No? Waay man kita gabalabag, sinibalaan ko ang akon kasi man, no? Kinanglano nila. But we cannot allow, no, a criminal acts, no, committed on our face. Natawan mo to, ang tao kay nagabaha. No, how are we closing our eyes on a criminal acts, no, simultaneously committed, no, on respective barangays sa Banwa Cadueñas? I will never allow that, no, to happen. Kaya I believe, no, ang vote buying is not an outright criminal act, no. I think it compromises the interest of the people, no. It undermines long-term development for short-term benefit. Amo na ang concept ng vote buying para sa akon. Kay Jomar, kung may track record ka, kung may hinimuan ka, incumbent ka, hindi ka mamakalboto. You vouch on your mga accomplishments, no? Hindi ka mamakalboto. And I vehemently oppose, no, and object any forms of election offenses, especially criminal vote buying, Jomar. Magluwas kay Director 8 to kay Tricarion, sino pag ito ang mga opisyalis nga nakita mo? Nakita ko dito si Vice Mayor Aimee, ang ako. Lamasan? Aimee Paz Lamasan. Amo na siyang badlagan ng Vice Mayor, subong kontra mo? Correct. Nakita ko man dito, I was told dito si Mayor Bobet nagsumalangay amon sa lakyan, perhaps nakakwa siya tip nga ma-raid kami dito. He left. So pero nasumalang naman iya sa lakyan, why namon siya na barricade. No, ara man dito si Natalia Padrones, no, ang ex barangay captain kag ex nga barangay official sa Barangay Pandan. No. Kag military personnel, wala sila naka-uniform. No, hindi ako familiar sa maitsura. Kadamo sila. Ano karon ang himuon ni Attorney Cordero? Ano karon ang himuon niya kay na-establisar naman nga may vote buying, Bombo Jomar? Ano karon ang himuon mo, Attorney, kay na-establish mo na nga may ara sa vote buying? Right now, simultaneous, no, from Pandan, I was told nagkadto sila sa Punong Grande and do the same thing, no? Daw wala gid kahadlok, daw wala gid katahap, no? Daw
Grabe ang insulto sa Pumuluyo. Even despite our standoff kaina sa Pandan, nagdiretso pa sila sa Punong Pequeño. And then from here kaina, nagdiretso pagid kayo sa mga barangay. Sa mga picture, tanan sila, yes. Bago lang to, alin sa Patiles, sa Talong. Yes. No? And for everyone's information, vote buying is an offense, no? Qualify a candidate. All right. Sige. Jomar. Sige. Ang sa police, attorney, may upod ka mo kinang police sa ma-rate ka mo tanito? Or ang issue ko sa police, no, there is supposedly hot pursuit arrest. Gin pakigbato ko gid ini. Hambal ko, hindi sila magsulod. Kag hindi sila mag-arrest. Actually, as I speak now, though wala gyapon action, no? Kaya dapat dalon sila sa police station for investigation and file necessary complaint. Kiti may ara man complaining witness, may ara kami ebidensya, no? We were there, we could likewise testify. Ang problema diri ang police state daw beholden by a power so powerful, no? Hindi mag-arrest, hindi mag-investigar. No, grabe. Amo na to kagarapal nga bakla na isang boto ay gyapon, no, hindi gid sila mabangbang. Ano siya doon na dismayakaw na disappoint gid ako syempre kay ti balaan naton ang concept, no, nga may natabo nga crime, may vote buying, no, flagrant apparent nga vote buying, yet wala action, no. Ang hambal sa amon regular filing lang kuno. Nagdebate pa gani kami ni attorney ang sa province, Laison, no? Ang hambal niya, regular filing. Hambal ko, I will not allow that because, of course, there's a valid reason for hot pursuit arrest. Walaan mo man kung ma-arresto sila, no? That could have been charged right away for inquest and investigation sa police. So, I'm grabe gid ang akong disappointment. No, kay ti kita naman nila ang sitwasyon, may complainant, may ebidensya, so wala gin-imbestigahan. I hope I can do more for that. So may legal action man si Attorney Cordero batok sa pamunuan sang Dueñas PNP? May legal action ka man sa pamunuan sang Dueñas sa PNP, kaya tinamit sumunod sa point kagad, attorney. We will deliberate with the lawyers of my firm and take it from there. Certainly may ara kita actions to be taken, no, from that. We will siguro isa-isahon lang namang. Mamucham. All right. Sige. So nabatian si attorney Kaiser Cordero ang candidate man sa pagkabisi alkalde diri sa Mibanwas sa Dueñas Iloilo. So bukas kagating ang tamanti maplastar ang magtimbang sa karon nga bahin na regarding karon sa sining reklamo kay si attorney Cordero, may mga ginayata na pang ebidensya na nga ti saya paglantaw nga mahimo gid nga makabulig ni no, sa ebidensya sa pag-file sang kaso may kantanan karon sila payag vote buying Bumuchap. All right. So live diri sa Mibanwas ang Dueñas Iloilo, ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa, no? Tingwaan man sang Bombo News team right now, no, nga malapot ang bahin sang kampo ni Vice Mayor Amy Paz Lamasan sa aton sini nga mga kabombo kag sumungman ang bahin sang Dueñas PNP. And of course, ang Comelec sa sining mga nakita ni Attorney Cordero ngati ini siya ang dismayado gid sa nangin sitwasyon sa aton sining karon iya nga mga kabombo. May mabugat sining aligasyon si Attorney Cordero but sa ngalan sang patas sining nga pagwaragwag pamatian taman, no? Ang bahin sining mga ginaaligar nga nagapamakal sang buto kag nakuhaan sang sample balot nga may lakip
nga 1,000 ka pesos sa mga biyan. Kag sa pulis malagana sila kuno nga hata or tungod sa ila sini nga katungdanan sa aton sini nga mga kauturan. Philippine Standard Time 28 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Mangin kaupod naman sa aton sini nga linya sa sini nga matinion na live ang anay alkalde sa Banwasang Buenavista kag karon nagpapili kag luyag nga magpanumbalik kag magpanerbisyo sa mga pumuluyo sa Banwasang Buenavista o sa liwan si former Mayor Eugene Gallio Reyes. Mayor Reyes, sir, good afternoon. Si Bombo Cham ini live ikaw sa Bombo Aray sa Udto. Mayong Udto, Bombo Cham, kag sa mga tagabalmati sa aton sining sa imo sining programa diri sa Bombo Radio sa aton sining mga kasimanwa nga mga pinalangga diri sa Banwasang Buenavista kag sa malabutan sa imo sining pagwaragwag sa liwat mayong hapon gid sa tagsa-tagsa. Anong imo sining pananawan na Mayor Eugene sa karon nagakalatabo sa Banwasang Buenavista nga lapnagon na gid ang vote buying sa Silimantinion? Ini malikawan kag tisil naton daw open bala sa publiko ang ginapatigayon nga vote buying, pero ang akon lang diri sarang matugda Bombo Cham ang ini nga eleksyon sa mabot nga Mayo 12 ini ang talaksan kung ano naka-matured kon kaalam ang aton sini mga botante sang Banwasang Buenavista kay kun tanaw naton sa pangkabilugan halos sa 37 mil ang botante sang Banwasang Buenavista kag out of 37,000 ang impormasyon nato na baton 60% diri ang ginatarget sa amon sini mga kasumpong kag masami ginahambal sa ila sini mga briefing sa mga leaders na kung sa diin na magpanagtag sang tag 1,000 per head ang ila sini nga grupo. Di kung tanaw naton ang 60% sang 37 mga 22 milyones ina. Sa isa lang kadlaw kung tanaw naton Bombo Cham so nagapakita gid lang diri nga sa sining adlaw mismo sa day money nga tuwag naton 22 milyones ang magwa way labot sa mga previous nga pagabuyanay sa ila sini mga leader kag subong man sa ila sini mga membro nga nagapakita diin ini kwaon sa ngamon sini makasumpong diin sila sarang makabalik ang ini nga kwarta nga iga panagtag kag napanagtag na sa ila sintag sa tagsa ka mga lideres kag mga membro diri sa Banwasang Buenavista. So ini ang pagtan-aw naton nga siling ko kaina ang Mayo 12 eleksyon para sa amon mga kasimanwa. Ini ang talaksan kung do ano na ka alam ang aton sini mga pumuluyo sa pagpili sang ila sini nga palabuton nga mangin kandidato o kung mangin lideres sa amon banwa kalakip man sang national kag diri sa lokal nga bahin ang ila sini mangin basihan kun nga kinanglanon butuhon ang isa ka kandidato base man sa iya sini nga tinutuyo para sa banwa o kung subuman sa probinsya Bombo Cham. 37,000, 60% sa 37,000 is 22,000. So ang 22 milyones nga namin sininimo Mayor ina kung tagsin ang kada botante? Hindi lang tag-1,000, tag-1,000 Hindi ini malipod, lapnagon ini kag may public knowledge ang aton sining mga pumuluyo. Kay ni man ang gina-briefing nila sa ila tagsa-tagsa ka mga leader. Just imagine sa isa ka household, isa ka leader. So kung tanaw naton dako-dako ini nga gasto in day money pa lang sa ginahambal naton nga 1,000 per head plus 22,000 nga 60% sang registered voters. 22 milyones na ang nagwa sa amo pa lang ng adlaw. So di ini kwaon lalabot sa mga previous nga panagtaganay ini makahatag sing dako nga ihibalo sa aton sini nga mga pumuluyo diri sa Banwasang Buenavista. Na kung ano kadako ang gasto para sa ano kung nga kinahanglan magasto sang amo sini kadako nga kantidad para lang makapesto ka, So I think ko gani nagapilar kita sa aton sini mga pumuluyo na mangin talaksan ang inyo sini naibaluan kag inyo kaalam sa gusto ninyo nga mangin leader sang aton sini nga banwa. Ang nagasto balad tam-an kag milyon ka mga gasto sang kwarta para lang sa eleksyon o kon ang wala na gasto para lang na makapungko kag makaserbisyo
sa sini nga palaboton nga eleksyon. All right, 22 million pesos. Diin abi ina mahalin na mayor? Ang mo na gani Bombochamp, no, kung paramdum mo naton sing dako, mabinagbinag na sang aton sini nga mga pumuluyo. Sa day, ano pa lang na, sing naton, ang gina-term naton diri is day money. Isa lang nakadlaw, 22 milyones ang magwa. So diin ina posible, no? Kwaon sang isa ka politiko nga makapungko siya sinipwesto ang 22 milyones sa ginatawag naton nga day money. So, kung padalman pagid naton, apila lang ang sweldo sang mayor o kung sang gobernador o kung sang congressman nga amo sini kadalagko ang ginagasto sa isa lang kadlaw sa tion sa paghatag sing dako nga oportunidad nga mamakal sang boto Bombochamp. Ang another mga pamangkot pagid Mayor Eugene, kung magasto sila din ato abihalin, paano nila mabawi? Amo pag ginasiling ko gani Bombochamp mo na ginapatudok ko gid sa minsaron sa aton siya pinalangga nga mga kasimanwa. Masami binagbinagon gid naton, no? Kag gina-encourage naton gani sila, no? Ang aton sining mga kasimanwa, ang aton sining mga botante sa pagpangamuyo, no? Antes magbuto para magiyahan sila sang mahal nga Ginoo sa pagpili sang nagakabagay nga magpangalagad, no, sa aton sini gobyerno, nasyonal man o kon lokal nga posisyon, kay hindi ni basta-basta lang, no? Sa ginamit lang naton nga mga figure sini Bombochamp, hindi ini basta-basta nga numero sang kwarta nga patigayon lapnag sa isa lang kadlaw sa tion sang eleksyon. Ang isa ka politiko nga makapungko sa among sini kadako kag tam-an kayo kadako-dako nga gasto. Ang pamangkot sa aton sini mga pumuluyo, diin niya sarang babawi. Di ko mabawi siya halos interest. Pila yan ang interest ini, no? Alang-alang sa 22 to 30 milyones nga gastuhanay sa isa ka term o kung tatlo ka tuig Bombochamp. Di niya sarang pwede mabawi kung magtag-10 mil lang ang gastos ang sweldo sang mayor sini sa isa ka bulan. Granting may ara siya nga mga 1.5 sa isa ka tuig, more or less mga 3 to 5 o kung mga 3 milyones ang tatlo ya ka tuig o kung isa ka term. So, di niya tubawion ang nabilin na sobra, no? Ti mag-3 base ang gasto siguro mga 25 to 30 milyones. Di niya kwaon tong 25 milyones nga gasto niya. So mo kaya dapat panundumon sa aton sini mga pumuluyo Bombochamp, no? Ila binigay sa aton mga botante na dapat binagbinagon gid naton ang ining nga mga kandidato nga nagagasto sang minilyones para lang makapungko sa pwesto Bombochamp. All right. Mayor, isaluot ko lang ining palamangkotanon kay concern ba ng mga pumuluyo diri sa Banwa sang Buenavista. Kay kagapon ang informasyon nga imo sining nabato nakalabot man diri sa Bombo Radio nga may nagakising-kising dira sa imo sining balay sang utod mo kag ginapanilagan man ang hulag dira sa inyo sini iyang panimalay. Kumusta na subong Mayor? May ara pa bala? May mga tao pa nga hindi mo makilala o hindi makilala sa mga palibot dira nga daw masami nga nagalabay sa imo sining puluyan or sa puluyan sa imo sining utod nga punong barangay? So far kahapon nagpadulong kita sa puluyan sa aton si Magulang sa kay Cap Steve, no. Balan mo may pamaagi ini style sang mga kandidato labigid ara sa administrasyon ang pagpamahog. Biskan sino lang siguro pamangkuton mo diri. Even ang mga miyembro kag mga lideres nga ginakuhaan nila, may pagpamahog gani halin mismo sa ila sini nga mga ginakabig, no, nga halin sa administrasyon nati kinanglan kag mapasigurado nga mabuto gid sila kay ginasagod na sila kag gitagaan na sing gakigo nga mga kantidad parehas sa mga benepisyo nagikan sa aton sini gobyerno. Same na Bombochamp sa akon sini Magulang nga punong barangay. Gusto nila siguro nga magwa nga tibalaan mo naman ang mga pamaagi sang pinulis bala nga style. Agud lang maplastar nga iput down kag mahimo nga mangin balasihan na Manila nga patu-patuan. So that is why gusto naton kag nagapilar kita kay General Wangke nga dapat tadlungon niya ining mga impormasyon nga aton nakuha, no? Kay ti kung ginagamit ang mga pulis sa sining sitwasyon sa mga politiko diri sa Banwa sang Buenavista kag probinsya sang Guimaras. So ano klase nga pagpatigayon nga ang pulis amo ang magaserbi
bilang in charge sa peace and order situation. So sila mismo ang nagapangita sing pamaagi sa pagpamahog sa aton mga pumuluyo. Agud hindi mapatigayon ang nagakintsakto kag nagakabagay pre na elections nga hilway ang mga tao sa pagpili sang ila sini mga kandidato. So balaan mo may mga behind the reason behind lang ang mga rason. Bumutchamp. Un nga gusto nila ang magulang ko, ang kwaon nila. Agud kun matabo ini ipasibangod sa aton, no? Kay titiun sang eleksyon. So that is why gusto naton atagonin akong tani sa aton sini provincial director sa kay Colonel Ria Santos. Ngayon nga impormasyon nga nakuha naton, hindi man ni magwa, no? Kung nala sing may ginhalinan nga nagakaigo na iwan informations halin mismo sa may aton sini mga kakilala na naga-tan-aw man ang pulis dapat siya neutral kag magpagamit. Pero tibangod siling naton, hindi malipod ang provincial director in charge man na kag dalaman asa sa confidential fund nagikan sa aton sini nga provincial government, no. Amo na ang isa sa mga ginatan-aw naton nga kung hindi ka na magpakitluoy sa aton nga gobernador, kung ikaw ang provincial director magsakripisyo gid ang imo sini nga provincial command kay dira halos na sandig ang tanan nga mga ginasaligan nila halin sa mga maintenance pakanto sa mga kinanglanon sang isa ka provincial police office parehasang Guimaras Provincial Police Office. So dira na sandig ang tanan nga mga budget nila halos sa provincial government. So that is why silang kabungutchamp nagapilar kita, no? Ang mga pulis mga neutral sa sining sitwasyon agud makapili ang aton sining mga pumuluyo sang nagakabagay kag base man sa ila sini nabatyagan kag sa ila na tan-aw nga makabulig sang dako ang mga kandidato nga nagapresentar kagamo sina ang ila pagapilion sa mabot nga Mayo 12 nga eleksyon bumutya. Alright, quick reminder lang sa mga pumuluyo, mga kasimanwa sa Banwa sa Buena Vista sa Mayo 12 nga eleksyon na Mayor Reyes, sir. So sa aton sini mga pumuluyo diri sa Banwa sang Buena Vista, nagpanindugan kita agud nga mayara kamo nga pilian sang insyakto kag nagakabagay nga magadumala sa aton sini Banwa kon sa aton probinsya. Pilion ninyo kag sing naton tun-an ninyo sing maayo. Kag amo na kay na nagapilar kita, ginag-encourage kita nga magpangamuyo kita. Agud magiyahan kita sang mahal nga makako. Na kung sino man ang nagustuhan naton kag nakit-an base sa imo sini balatyagon. Nga amo sining pagapilion mo nga magapungko kag magadumala sa aton Banwa, amo sini ang dapat naton himuon, no? Nga may pagiyahalin sa mahal nga makako kay siling naton mas nakahibalo siguro ang mahal nga makako kung sino ang nagakabagay. So binagbinagon ginaton kay or else sakripisyo naman kita liwat sa nahambal naton sa 3 ka tuig. Di kung magsigi-sigi na ini ang pagpatigayon sang pagpamaklanay nga wala na isang katapusan. Gusto naton nga mangin matinlo, wala kita sing kakaigo nga resources ang aton niya ang pagsuporta lang kay kita magaserbisyo. Wala kita sang kwarta nga sarang igahatag sa aton sini mga pumuluyo. Kay ti kun amo sini karon kun kwartang nagadala, diin mamawi ang ini nga mga politiko kon kandidato nga nagabakal sang ila sini mga boto para makapungko sa pwesto. That is why ang aton siniginalidaw naton ang aton plataporma para sa aton mga pumuluyo nga masandigan nila kung nga akin ang lanon nga botohon ang ini kon ako man nga kandidato. All right, thank you so much Mayor Eugene kagamay hapon sir. Salamat kid bumutcham sa management sang Bombo Radio sa tanan-tanan sa liwat mayong hapon gid ilamigid sa aton mga kasimanwa diri sa Banwa sang Buena Vista. Malipayon nga hapon sa tagsa-tagsa. Deriwavit si Mayor Eugene Reyes, former mayor sa Banwa sang Buena Vista kag nagapanumbalik karon agud yung magpanerbisyo sa mga pumuluyo sa Buena Vista Guimaras. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka Banwa dugang nga mga balita kag impormasyon diri man sa Bumbuhanay sa Uto. Istoryahan ta mga nagkalanabo pagido kay may mag-amay man diri nga patay na disgrasya sa may banwasang Haniway. Kag malapit 4,000 ka mga katapos ang 3rd Infantry Division of Philippine Army gin-deploy sa Central, Western kag Negros Island region para sa 2025 midterm elections. Kag pasiplatan ta ang natabo siniya sa banwasang San Miguel, Iloilo. Nga kung sa diin ang inkontrobersyal to ang koronasyon bla. Parang sa ngalan sang patas kapag waragwag, dapat iplastar na to ng both sides.
ang Iloy sang Reyna, siya man ang nag-communicate diri sa Bombo Radio, kag nag-set sang interview, pero pag-abot dito sang Bombo News team, hindi na siya magpa-interview. Mga kasubong siniyang pamatasan sang isa ka tawo ang makabig naton nga hindi normal. Ano gani ang shortcut sang hindi normal? Bumbo Chris? Abnormal? Anyway, istoryanta dugang paginsinig mga balita kag informasyon sa pagpanumbalik sa Bomboanay sa udto pagkatapos gid lamang sa bilang ka-importante nga mga pahanumdum. Oras na. May isa akong kandidato at gusto kong manalo. Ini-endorse ko siya, Greco Bilhica, BG Party List. Bisaya Gyud, iboto, number 98 sa balota, BG Party List. Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampo-sampo gid ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani dong malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Wangod hindi na ikaw maglakat, magpila kag magpainit agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ito po si Senator Tol Tolentino. Gumawa ng Tolentino Law para kilalanin ng buong mundo na atin ang West Philippine Sea. Kung payag kayong makuha ang Palawan, huwag akong iboto. Kung okay lang sa inyo maagaw ng China sa atin ang West Philippine Sea, huwag akong iboto. Kung pabor kayong maging bahagi ng China ang Pilipinas, huwag akong iboto. Pero kung ipaglalaban natin ang Pilipinas, iboto nyo po. Number 61 sa balota, Francis Tol Tolentino, Senador. Paid for by Senator Francis Tolentino, Barangay Tolentino East, Tagaytay City, Cavite. Ang panit suno kay Dr. Cynthia Sas, isa ka nutritionist. Ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom.
Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente? Sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligad sa takna sining alauna. May mga nagpalabot pagidirisang mensahe sa aton nga ang taga Department of Education yara man ang ila sining presensya sa tong koronasyon, no? Nga ginhiwat in line sa kapiyastahan sa banwa iya sang San Miguel. Sa sining kontrobersiya nga wala gin pasulod ang first and second princess, kay kuno wala nagsunod sa rules or ginkasugtan. And sa pagpangusisa nato, of which kay ginlay down taman diri sa Bombo Radio, may ara gid man sang resolution. Ang organizer sa aton sining mga kabombo sining kapiyastahan. And nahibaluan ta sandig sa Iloy sang first princess nga ang resolution na dihon Mayo 7 las 10 ang aga ginhatag sa iya. So nadihon abi siguro mga 8 or 9 AM between the time sa aton sining mga kabombo, no? And the coronation night gin-schedule las 7. Oh. Sa aton sining mga kabombo. So dito na kag sandig man sa paglantaw nato tinakita tama nagsunod man sa color coding gani nga bisan na una sadto anay color blue kuno sa first princess hindi magsugot kay color blue man kuno sa reyna, so on and so forth, no? Wala sang gloves kuno no pagidirang niya hindi gusto nga ang reyna wala ang prinsesa mi ara, no? Tapos nag-ulan pa gani ito ti pag-ulan why dito man niya kagintrangkahan ilang venue. Sus, nagkalabasa itong mga bataan, no? Mga minor de edad sini. Konsorte kag duha ka prinsesa. Makaluluoy. No? Sa aton sini matag palamati. Kag masubo pagid iya nga kamatuoran, kay ang mga opisyal sa banwa sa San Miguel, ara man to sa venue, pero wise na sa may ginhibo. Now, para nga maklaruhan ginang tanan. Oh? Sa pagplastar naton sa balita, magtimbang sini nga bahin ang diga naton diri banwa. Kung mauna man ang nagareklamo, no? Make sure gid naton nga maka-communicate kita sa piyak sini nga partido. Now, may communication from the mother sang queen. Nagpakilala man siya gani banwa kag yari ang screenshot. Screenshot, no? Ang una siguro bumukris ang puti to background niya. No need to cover sang pangalan no need to cover sa pangalan. Plastar tay pagwa tanan basi mambala mas nagro edit nyo lang na. Edit ka to. Are, no? Kay iti do video magamay-gamay na hindi ko kakita. Pero same lang na kay ako man na nagpasa dra mo. Sa aton sinema kahumbo. Para klaro lang bala. First guro, ining nakita nyo subong sa computer tani no? Sa page ta siya nag-message. Ang hamal niya 8:56 kagapon Good morning. Ako ang mother sang queen. Mapagwa ako official statement today 1 p.m. Na message sa liwat, please lang hindi pag-post or expose nga mapagwa ako official statement today. I'll send you the venue later. So, may kami sa may pagwa. Nag-reply, okay ma'am, pwede kami kapangayos ang imo contact number. Salamat gid. Ginhatag man ni ma'am ang contact number niya, no? Sa aton sinima kabombyo. Tinagpasalamat kita. No? Thank you ma'am. And thanks for reaching out. Nag-approve sign siya. And then, 4:39 p.m., ready na ako, nag-message siya, ready na ako nga magpa-interview sa San Miguel Munisipyo. Alright? Okay?
Next naton nga communication pagid sa aton sini nga mga kabombo. Next nga communication ni Mother Queen or Queen Mother. Bao, may lang kay why siya nag si ano ganina ang sa ano na bla Tita Reg, Mother of the Dragons. Queen Mother na bla. Oh, ilang kay plomasensyayo ko kaya hindi ko kita layo mo. Oh, are. Alright, message from Mira C. Cole. Ano ko? Jutayan na nagsala pa. Mira C. Mol ni kong mole. Oh. Dipindi si mo kung plido mo. Good morning, ako ang Mother Sang Queen. Mapagawa ko official statement today, 1 p.m. Amo na nito siya, no? Okay, San Miguel PNP, ready na ako magpa-interview. Alright. May ano pa gini siya, no? May communication pag hindi sa kay Bumbuhana mo kung ako magsala sa aton sinimatag palamati nga ginkantuan. Anyway, para nga maklaruhan kita dara si Bumbuhana sa linya ta Bombo Chris. I-check na bala si Bumbuhana. Bumbuhan, please go ahead. Yes, Bombo Cham diri sa bahin sa nga Banwa sa San Miguel sa nauna na nga mga issue man kumbaga diri sa may bahin sang ilang annual town fiesta between the issue sang wala mapasulod ang first and second princess nga diri man sa may cover gym sa San Miguel kung sa diyan ginahiwat ang ining coronation program. So bali sa sulod sini ang mismo lang nga konsorte ang ining mismo man nga fiesta queen but wala gin pasulod ang ining first and second princess bangon man kuno pero may Bombuhan may ara kamo sa communication nga duwa ni ang ngalan sa iya sa Facebook social media account is Mira C. Mole. May ara kamo exchange of conversation nga amo na na schedule sa munisipyo yes, interview. Oo, tama ina Bombo Cham kay ti ang ining ang iya nga pag-message sa may Bombo Radio Iloilo page yet nga nagasiling nga mapagwa sang official statement coming from Queen Mother nga amo ini kuno ang venue and 4 p.m. sa munisipyo but syempre may mga kuan man kita dirigin message naton init sa liwat nga ma'am ang nagpakilala from Bombo Radio will you be available pa later at 7 p.m. for interview kay may program pa kag is it okay ba lang nga 7 p.m. ko interview hon kasang nagsabat man siya nga reply nga okay with like sign pa ini and hambak ko sige ma'am thank you gid hambak ko diin ikaw interview hon sa San Miguel Police Station lang o kon diin ang kilanglan bala so nag-reply man ini nga diri lang sa may munisipyo and we replied naman nga noted ma'am sang time na nga padulong na kita sa may Banwa man sang San Miguel gin text naton ini nga ma'am coming na kami tapos wala na ini nag-respond and dito na nga ginatawgan naton ini Bombo Cham via call kag nagasabat man ini siyang ma'am ay hindi kami galianay magpa good evening ma'am sa Bombo Radio ini pakadto na kami diin ikaw sa nagkasabat man ini ngati ay ma'am diri na ako sa balay ay hindi ako magpa-interview kay gabi na kag nagainulan ti amo ko diri na kami ma'am sa may ano sa dali lang anong oras ni siya naghambal nga Areo 4:59 nag-text sa iya nag-message ka sa iya ini-mensahe sang normal nga tao normal ang paminsaron basaon ko good afternoon ma'am this is Hana o Bombo Radio will you be available later at 7 p.m. may oras for interview kaya nag-explikar man sa Bomboana nga manyuskas pa siya abe is it okay po thank you ang reply sang nagapakilala nga mother sang Queen sang San Miguel okay tapos may thumbs up pa namangkot pa gani normal nga reply sang normal nga tawo thank you ma'am diin ikaw interviewon sa San Miguel Police Station lang nag-reply man si ma'am diri lang sa munisipyo nag-reply pagid ang normal nga pang-reply sa normal nga tawo noted ma'am nag-reply siya sang approve sign tapos nag-message si Bumbuhana coming na po kami ma'am
Mga anong oras ka mo nag-abot sa San Miguel, Bombohana? Sang time nga mga nakalapak na ini 7 p.m. kaya wala pa kami sa munisipyo. Siling ako sa iya nga ma'am ang via call nga na traffic kami diri ma'am sa may Hibawaan. Napit na lang gid kami. Okay. Tapos sa may San Jose, una to nga tawag tuluha ka tawag mo siya mula masabat. So hambal ko ba sa iba lang masako, tikay duga nagatupaan ang mamunog nga ulan kag pinangilat na dito sa Banwasang San Miguel. So sang nagapalapit na, nagtawag ako liwat, nagsabat ini siya. Kagamba ko ma'am mga 7:15 ata or 10 to 15. Tapos, nagsiling ini siya nga, ma'am, hindi na ako magpa-interview. Niya, kay nagainulan diri, kag nakapuli na kami. So, ang ko, din ikaw, ma'am, kay doon nagluloy, manya pa ko, tabang mo siyam, kay di kuwaon, tabala ang side na niya. Diin ka, ma'am, nag-star sa San Miguel, kay katuan ka na lang danamon, kung ang concern mo, nagainulan? Yes, amo na gaginhambal ko, bang mo siyam, kay katuan lang namon siya for the sake of balanced reporting at idukakabahin ang kuhaon naton there is amo nga issue. So sabat man mi siya nga nakapuli na ako di ma'am, hindi man ko di makapa-interview sa balay kay ti ari man di ang mga kabataan hindi ko gusto nga makita nila nga amo ni ang ginapanghambal niya and gina-interview sa kuno sang media. So mo ko sige ma'am, ba ko ano ba mangita na lang ta kita ka place or pwede kita ka pa police station na lang gitbi nga para ma-interview ikaw. So naghambal man ini Bombo Cham nga ti ay gabi na galing ma'am, hindi ko na mabayaan di ang akon kabataan kay wala rin mabantay sa ila. So, we agreed na lang gid iya nga ati sige ma'am ang ano bay do medyo ano ma'am kay tikilang lang ta ina mo na mo imo statement. So kambalsa nga ay wala alang-alang na gid abi ma'am, pamista na lang kamo daanay Saan fiesta sila? Yes, Bombo Cham. Saan fiesta sa San Miguel? Kahapon gid, kagabi gid, May 8. Okay. So, hindi pwede maka-interview kay ni gabi na kagainulan, pero pwede ka pamista. Kung mga baghak lang ang tao di sa Bumbo, of which nga why na di sang bilin nga baghak, status lang. Namista ka mo tani ito Bumbo, ano? Actually, mo ito. Galing ko unang kapangagda, baghak ti do, hindi man ko magkadto, hadi nga jis. Amo gani. So, right after, sang pagdasiling niya nga, ay, wala yung alang-alang gid ako, pamista na lang kamo diraan. Pamista na lang kamo dira? Oo, pamista na lang kamo dira. Wala sa gambal nga. Ay, ang purpose to yasang pagpasan Miguel ta, nga makuha kita balita. Nga masabat siya sa iya siningabahin, bagod nga ti damo nagareklamo diri sa kontrobersiya nga iya sininga gintuga. Amo gani nga though somehow do ka sarcastic pa bala nga magambal nga pamista na lang kamo dira ma'am. Do amo na. So ang plan right after to kati wala man kita makuha sang iyang bahin, we nagkadto kita sa may San Miguel Municipal Police Station. Agud nga tan-awon iya ang latest nga situation sang blatter report sang mother sang first princess nga nagpa-blatter sila record Mayo 7. So amo kay mapasaka to sila sang kaso mo. Okay na lang nila blatter. Anyway, dira ta kauton kay do medyo alang-alang na ginaton sila nga chimpo. Thank you so much sa Bombohana. Ini si Bombohana Mendoza Andasa para sa number 1 na most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat kid na Bombohana Andasa. Now, Ma'am Mira Simole, with all due respect no sa imo, bisan nga you are lacking of due respect. Nagalibog ang ulo ko nga maset ka sang kahigayunan para nga maplastar nimo ang imo sining iya nga rason kung nga nagtranspire kag nangin kontrobersyal ang koronasyon sa Banwasang San Miguel, pero sa nag-abot na dito ang news team para makuha sa imo sining side, hindi ka na magpa-interview kay gabi na kagaulan. Ano ang diferensya sang gabi kag nagaulan para iya nga i-clarify ni mo, replastar ni mo imo sininga bahin sa aton sininga mga kabumbo. Tapos ang mga alibay nga hindi siya kahalin kay why may bantay sa bata niya, maparina mo gani bata mo, helper, di ka kasara magkwa, ma'am.
Anong istorya mo naman? Di ba? Oh, sentido común lang kung wala ka sa sentral di man ughuman na bakal ka de updan ta ka kay may buy one take all de. Anyway, granting for the sake of discussion nga ang imo sini nga paghangop iya paghambal mo nga amo sini ang oras ara ka sa munisipyo. Pero kung ang taon naton why man yan naghambal si Ma'am Mira Mole, si Mrs. Mira C. Mole nga dapat bumbuhana by 6 p.m., by 6:01, by 6:02, 3, 4, 5, 6. Ari ka na di sa munisipyo kay kung why ka pa mapuli, kuya. Why ka man naghambal? Namangkot pa gani si mo ang normal kagayara sa insakto sini nga state of mind. Oh? Nga available ka pa by 7 kay may trabaho man kami diri nga ginobra mo. Oh, domos na bla pero politely gin-text sina sa imo sa amon sini nga reporter. Tinag-reply ka man nga okay, may thumbs up pa gani. Oh? Sa aton sini makabumbo di bla ipakita taman to. Oh. Tianuya ang gad-gad sinini mo ma'am nga pag-abot to ya sa news team, hindi ka na magpa-interview kay nagaulan. Kag nakapuli ka na. Kung kantuan ka na namon, hindi mo man gusto nga kantuan namon kay basi kuno mabatian sa mga kabataan mo. Ay, nano ni ang opisyo ya boy man? Hinangag. Oy boy, regali si Pariboy. Regali si pa ti Pariboy, no? Nga nakahambal ka Pariboy. Nga hinangag inang amo sina nga sitwasyon now. Oh. Pariboy, nga nakahambal ka nga hinangag inang sitwasyon nga amo sina. You tell me, bakit nga ba? Ay, yun di kang garoya. Pariboy, kay gabi na, kag nakapauli na si Mrs. Mira C. Mole sa ilabalay, nga siya man ang pakanto dito sa Bumbo, no? Nagset sang venue para nga ma-interview siya, para yung makuha man ang iya sini nga bahin, o galing kay ti, siyempre ma-travel pa kita mo from Iloilo City to San Miguel. Oh. Mayo tani kung may mga jet plane ba? Jet plane? Oh. Kung may mga jet plane kung tani kag kung naga-teleport ang mga reporter dis Bumbo, no? Mayo tani kung namo sina galing kay kung namo sina sitwasyon ti basi drama na nis Bumbo karon nya nga guwasi na rin naton. Oh. Ti ano man nya klase nga abi Pariboy prangka nga istorya. Anong pananawan mo sa mga kasubong sini nga sitwasyon nga pagkantuon ka to anay kay nag-abot ka na? Hindi na saya? Oh. Pariboy, focus Pariboy. Pariboy, anong mambal mo sa kasubong sini nga senaryo? Hinangag. Nga hinangag Pariboy aw. You tell me, bakit nga ba? Sus Maria kagusip. Anyway, lapaw na ko sa latin sa aton sini nga pagpangalaga diri karon sa Bumbuanay sa Udto, no? Kung may ara man niya sang pinaindis-indisanay, kompetensyahanay, paggarbo-garbo sa production, kay kumukoronasyon, once in a lifetime moment, no? Sa mga kabataan, hindi naton makuha ina sa ginikanan nga gusto nila bunggaitan ginang production sa ilaman sini nga mga kabataan. No? Pero sa aton sini makabumbo, gamay kon lang tani ni iya nga sahi sang mga diferensya nga pwede man makapan-kapan kag matigayon. O galing kay mas nagpangibabaw ang ego, ang bugal, so ila na lamang sini iya gin pili nga may idisog sila kag may maruya nga tawo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ang aton lamang sinadri ay plastar naton ang magtimbang sini nga bahin para sa patas nga pagwaragwag. Ginapresyar ginaton ang pagpakigangot ni Mrs. Mira C. Mole, nga nagpakilala nanay sang Fiesta Queen. But
dismayado kita. No? Nga ti siya mismo nag-set sa lugar, kay mapagwa na siya sa statement, pero sa nag-abot kita dito, ti hindi na siya kay nagaulan kagabi na kag nakapauli na siya. Nag-offer man kita nga kantuan sa ila puluyan, pero damo na siya sa nga rason kag ginsugo yun na lang ang aton sini nga mga kupta ng mga bombo reporters nga sinya ti pamiesta na lang kamuda do kasubong bala nga para hindi makamu maruya nagasto kamo sang gatong, no, tapos intonses lang abtan nyo to ti pamista na lang kamo sa dra, do mo sinang nga luyag nga pag-uon nga istorya, sa aton sini nga mga kabombo, ti why kita nagahuna-una nga sa mga kasubong sini nga sitwasyon, may mga tao gali iyang nga ti wala nagaparespeto sa ila sini iyang nga kaugalingon, no? Bisan ng kaugalingon nila wala nila ginarespitar. That is why nga ti ako makahambal nga si Ma'am Mira Simole, ma'am, kung nagapamati ka man subong kag kung may makabati man sini sa aton sini nga mga kabumbo nga kilala ni Ma'am Mira Mole, hambalon mo siya nga Ma'am Mira Simole, no? You lack due respect. No? Why kaya sang ginatawag sini nga respeto sa imo sinisig kaparyo kag mismo respeto sa imo sini nga lawas. Amo na lang hambal nila, treat people the way you want to be treated. Talk to people the way you want to be talked to. Respect is earned, not given. Bisan ibubo mo pato kung pilangin bubo mo para paraynahon mo ang imo sini nga bata, hindi ina matumbasan or hindi ina maka-equal sa tawag sini nga respeto. Hinali! Siguro, base sa estudyante ini si Ma'am Mira Simole, sang nagaklase sang good manners and right conduct, nagkakatulog ni siya. Before we end, Pariboy, anong mahambal mo? Hinangag. Nga hinangag! You tell me, bakit nga ba? Standby na sa kahapon lamang program, kaupod sa kay Tita Regine. Hiraman si Bombot siya mablanco over, nagabilin sa imo sa manenay nga hapon. Naglipat ako na iso ko. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for May 4 to 10, 2025. Duha ka oras kag 30 minutos nga great musical show ang nagahulat sa inyo sa sining weekend, May 10. Sabado, kaupo ng Technocrats Band sa concert at the Plaza, kicking off alas 6 sa gabi. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mugs kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga.
Sa tiyon sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sininga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako umano kun gamay. May 11 is Mother's Day. Ang pinakaimportanteng adlaw sang sininga bulan is celebrate ang ininga okasyon sa Plazuela de Iloilo. Kaupod si Totong Villaruz kagangiya nga banda sa concert at the Plaza. Mother's Day Edison 2025. Mag-aumpisa alas 6 sa gabi sa May 11, Domingo. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Iyari mga tips nga dapat tandaan sa tiyon nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masaming ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahinas ang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members
sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga... Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, kids. Sa inyo tanan mga kabombo. Hello, this is Tita Regine again para sa kahapon lamang program, May 9, 2025. Ilang tulog na lang, election day na. Check ta, how many days exactly? 3 days to go. 3 days to go, mga kabombo. Made up na ang mind tada. Kabaygid, kag, hindi gid magpatip lang, ha? Siguraduhon ang aton nga sanctity sang aton nga boto, and most importantly, let us go out and vote and let our votes be counted. So sini nga hapon, how I wish no that your stories would also be counted, pero kung wala nyo pa ina nasulat, hindi gina siya ma-count, hindi gina naton ma-consider nga ano siya, bale vying also to be one of our winners, because ang pinaka-importante sa tanan nga nagpadala kamo sa inyong istorya para makadaog kamo diri sa kahapon lamang program. So all you have to do is sit down and write down your stories. Kung may gadget, kung may computer, pwede gid nga ma-email para mas mahapos ang pagpalabot sa inyong mga istorya. Email nyo lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Kung wala naman gadget, kung wala naman sa may masugo dira, para nga i-computerize ang inyong mga istorya, pwede gid dyan, no? Matumatuhan isulaton sa gihapon, especially sa mga seniors naton dira, nga ti amo na lang na iya ang ilang nangin hobby. Amo na lang na, no, ang ilang palipas oras ang magpungko kag magsulat sang ilang mga kasaysayan. So write your stories and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Second Friday na para sa bulan sang Mayo, and here's our song para sa inyo, and this is from Charles Kevintan. 2. Welcome sa KLP, kaupo ninyo si Tita Regine. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of these lips without someone to care?
What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without you? What good is the sun when there's no one to hear? What good are these eyes when they're covered with tears? What's the sense of this dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. Come back and make me complete. Come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? No, there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good than we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life Charles Kevinton, beautiful song entitled to ano ginimo nyo kagabi sa ginannounce nga nagwa na tong White Smoke, diba? So, nagwa na ang aton nga bago nga Pope. Wow, ako yan na alas 2 sang bantay to catch the first glimpse ano hitsura sa aton bago nga Pope. So we thank the Lord for sending us Pope Leo XIV from the Augustinian order. Good afternoon again, 24 minutes after 2 o'clock, mga kabombo. Ari kita sa isa ka letter nga specially requested. May 9 natin ini nga pagabasahon. By the way, the song too is also shared with FMB nga nag-share man sa iyang story. Ginbasa naton daw Monday. Nga saling nga, ang request niya kung tani nga song is 2, but later ko na lang nakita. Anyway, it's never too late. That song is also for you. Ari na ang sulat ni Mr. Survivor of Southern Iloilo, Dear Tita Regine. Una sa tanan maayong hapon gid sa imo Tita Reg. Sa mga kaugdanan mo dira sa Bombo kag subong man sa tanan nga mga maukod nga mga listeners kag mga letter senders ang kahapon lamang program.
This is my 5th letter, tita. Kagang ako naman subong ipakigbahin. Nahanungod din sa isa ka pinakasuod ko nga abyan nga babae. Ukon ang akon nga girl best friend. Tawagon lang naton siya kay M, Tita Reg. Ining si M, tita, bali classmate ko gid ini siya, humalin sa grade 1, tubtub sang 4th year high school. Bale, magkaiping lang man sini ang amon nga baryo, tita. Kag tungod nga mas malapit lang ang ila baryo sa amon, kag may primary school sadto sa ila, gani nga dito na lang ako nag-eskwela. Humalin sang grade 1 tubtub grade 4. Pero sa pihak na ini sila ya nga banwa. Bale, sa isa sina ka classroom, tita, may tigduha ka grades, pero isa lang ka maestra ang nagatudlo. Ang ideya sina ni ma'am, ginatagaan lang niya sang task o kon kolopyahon ng isa ka grade, kag masaylo naman sa pag-lecture sa isa ka grade. Tungod nga kulang abi ang classroom, tita. Kagamay lang man abi ang mga pupils sa kada grade. Siguro yara lang sa mga 8 to 20. Sa first nga classroom, upod ang grade 1 ka grade 2. Then, grade 3 ka grade 4 naman ang sa second nga classroom. May ara man sa elementary school sa isa man namon kakaiping nga barangay, tita, nga diri man sa amon banwa, pero medyo malayo na abi kun halin diri sa amon balay. Kag masyado gid kabudlay, ilabi na gid kung tigululan. Tungod nga may malapad pa abi nga suba nga talabukon, kay wala pa sadto sang hanging bridge. Sa malipot nga istorya, tita, sa nangin mag-classmates kami sinisadto ni M, humalin sa grade 1 tubtub grade 4. Abaw, hindi kami siniya magbaot. Bisan pa nga babae siya, kaysang elementary ako, tita, porte, gid abitakon kabuot, kag hipuson. Naka back-to-back, well-behaved awards pagani ako sa grade 1, kag grade 2. O, back-to-back, gid. Pero sa pag-grade 3 ko, tita, most neat and clean naman nga award ang ginhatag sa ako ni ma'am, kay permi na lang kuno well-behaved, siling niya. Kag si M naman, siya naman ang gitagaan sang well-behaved nga award, tita. Bisan pa nga palaaway. Palaaway gani siya. Well-behaved gyapon. So ako ang tipo sang bata nga masyado gid kahipuson kag mahuloy-on, tita. Bisan pa nga ginasakit o kung ginabully ako sang iban nga mga kabataan, pero wala gid ko iya nagabato. Wala man ko abi naga-join sa iban nga mga kabataan nga nagahinampang. Nagahampang tana ang iban nga mga kabataan. Samtang ako iya, hustuhan lang nga magpungko sa siya, kag magsagad pamusi-musi sang akon mga mata. Samtang nga nagatanaw lang sa akon nga mga classmates, nga usually nagalagsanay. Since ang daycare pa lang ako, amo na gid man sini ang akon nga attitude kag character, tita Reg. Hindi ko gid malipatan, nga sang grade 2 kami, ginpahibi ako sini ni M. Ginpakal niya ako sang lapis sa butkon kag nagdugo gid. During paabi ato sang class hour, nainit siya kuno nga magtulok sa akon ta. Kay permi lang ko kuno nga nakatak-in kag nakabelta. Ano siya ka panamkon sa simo? Joke Anyway, kung kaisa, bisan pa nga nagapanglase ang amon maestra, pero sagad gid niya ako sinisang garit-garit, nagapanguhit, nagapangusi, kay kung kaisa, ginakurisan pa niya ang akon nga uniforme. Pero wala ko gid siya ginasapa, kay wala man ko gani isang halambalon nga sahi isang bata. Kay nakatak-in kabi mo, kay nakabelt kay gid permi. Do hindi ko bala kabalo nga magbato o kung magreklamo, tita. Amo na siguro, naging pakal niya ko sang lapis, kay nainit siya kuno sa akon. One time, sang pag grade 4 namon, di kay wala sang klase ang akon manghod nga lalaki, nga grade 1. Kay man, wala nakaabot ang ilang nga maestra. Tungod kay nahadlok siya nga magpauli, kay malayo ang amon balay, kay wala siyang sang upod. Gani, nga ginpasulod na lang siya sang amon maestra, kay ginpatupad sa akon pulungkuan. Kay ato siya nagatindog sa sagwa sang amon classroom, samtang nga nagahulat sa akon, ining akon manghod. So sang ato na siya sa sulod, kag nagtupad sa akon pulungkuan, samtang naga-lecture ang amon maestra. Sagad man sini ni M sang garit-garit kag kusi ang akon manghod. Gani nga naghibi.
Wala niya bala ginhambalan si M sang mabaskog tita nga. GEGA ikaw! Bakod blank mo! local term for V, tita. Labuon ko rakaron kaghaboy sa busay. O nang hamba sa manghod ko kay M. Tinahamot gid ang amon nga maestra, tita. Kag nagkirinadlaw ang akon mga classmates. Amo man ang mga grade 3 nga yara lang sa pihak nga row sa sulod sang classroom. Siling ni ma'am sa akon, ay abaw, Mr. Survivor, grabe ang libayon mo. Tinagipos lang man ako, tita. Amo ato ang isa sa mga hitabo nga hindi ko gid malipatan. To make the long story short, tuig 2008, dungan kami ni M nga nag-moving up gikan sa grade 4 sa among primary school kag nag-transfer naman kami sa isa ka elementary school nga ginmensyonar ko bala kay ina, tita. Bale, nga klasmitanay man kami sinigihapon sang grade 5 ka grade 6. Pero unlike sang primary, nga halos hindi gid kami sadto magbaot, pero sang nag-transfer na kami sa bagong nga school, to nag-okay naman gawa kami. Pero hindi malikawan, nga nag-aaway pa kami gihapon kung kaisa, tita Reg. Pero, lain naman nga style. Nagabato na ako sa iya. Kung kaisa nagasunluganay, kag may best man nga nagasulatanay sa papel, tapos kumuson ina, kag ihaboy sa iya, agud iya ini nga basahon, amuman siya sa akon. Ang mga nakasulat, tita, mga hindi manami nga mga tinaga. Usually, mga bad words, pagpangyaguta, o kung malain nga mga tinaga nga against sa kada isa. Sa laktod, tuig 2010, dungan man kami sini nga nag-graduate sa elementary, tubtob sa nag-high school kami sa amuman gihapon nga barangay, kaglasmitanay man kami gihapon, humalin sang first year, tubtob gid, nga nag-4th year high school. Balan mo, tita Reg, sa pag-high school namon, gina-divide lang man abi sa tigduwa ka sections ang kada year, kagay gamay lang man abi ang mga estudyante. Siguro, yara lang sa mga 45 to 70 ang kadamuon sa mga estudyante sa kada year. Pero mas swerte gid kami sini ni M, nga wala gid kami kaagi bulagay sa isa ka section sang high school. Nagsugod lamang sini ang among nga closeness, tita, sa nakatapak na kami sa high school, particularly during sa pag-first year high school. Kag mas nga nangin malapit pagid kami sa kada isa, tubtob sa nung 4th year high school na kami. Do sa hindi gani ako makapati, tita Reg, kag bisan siya man gani, ngang enemy, o kung kaaway ko sadto sang elementary, nangin isa ko na kasuod nga abyan. Nangin girl best friend ko, tubtob sa karon. Kaya ibanta na, tita, from best friend to enemy or from best friend to lover. Pero kami iya, do ka unusual, nga from enemy, then eventually, nangin mag-best friends. By the way, dungan man kami sini nga nag-graduate sa high school sa tuig 2014. Pero nakapadayon siya iya sa kolehiyo. Nakatapos siya sa 1 year nga vocational course sa isa ka universidad dira sa distrito sang La Paz. Bale, evening class ini tita Reg, nag-eskwela siya sang culinary, samtang ako iya, nag-obra sa isa ka restaurant, dira sa city proper. Sa subong, tita Reg, may bana na siya, kag may isa ka bata nga babae, kag nagapag-idaro na sa pita ka tuig, kag nag-grade 3 na sa pag-abri sang klase, ang iya nga bata. Kuhaon niya pakuntani ako sadto nga mamaninoy, tita, but unfortunately, wala akong nagdayon. Kay that time, nabudlayan pa ako sadto sa akon nga sitwasyon tungod nga pila pa lang man ako kabulan ato kabulan nga nagligad sang natapos ang duha ko kaasod-asod nga operasyon kag wala man ako abi nagpa-proxy. Pero nalipay gid ako para sa iya nga may kaugalingon na siya nga pamilya kag kun ano man ang iyang estado sa karon, but despite of that kanami kayang amon nga pag-abyanay kag strong communication padayon man sa gihapon. Kung sa bahin naman sang iya mister, balaan ko ta nga wala gid sang pagpangimon nga nag-register or nag-exister. Kay kilalahay man gani kami sang iya bana, kag no need naman nga mag-set pa ako sang boundaries sa amon kaangtanan bilang isa ka suod nga mag-abyan. Actually, mas nangin solid pagid gani ang amon nga pagiging mag-best friends. Isa ka transparent kag matudtod nga pag-abyanay,
nga nagahang panay kag wala sang halo nga pagpakuno-kuno, plastikanay, ukon, pagpamintaha. Isa ka unconditional nga pag-abyanay nga wala nakabase sa anuman nga benefits nga makuha. Pero labaw gid sa tanan amo ang pagpalangga, pagsalig, pagkabalaka kag ang respeto sa kada isa. Ang manami pagidta kay mas nga nangin open pagidgani kami sa kada isa. Kag halos tanan nga mga sikreto kag mga problema gina-share na namon sa kada isa. Bisan pa nga hindi man gid kami layuanay, pero amo man lang kami makakitaay kung may mga okasyon, pareho sang fiesta. Pero permi man kami nga naga-communicate through messenger ta. So sa pihak sang medyo hindi man nami agin suguran sang among nga kasaysayan, pero grateful gid ako katama sa mahal nga Ginoo Tita Reg. Tungod nga siya gid mismo ang nangita sang palaagyan, agud nga manginsuod kami nga mag-abyan ni M. Hindi lamang bilang classmates, kag bilang isa ko siya kasuod nga abyan o kung best friends kami, kundi nga isa gid siya sa mga tawo nga akon gid nga nangin inspirasyon kag nangin kabahin gid sang akon kabuhi. Kun nga nangin mabakod ako sa pagpangatubang kag sa pagpakigbato sa tanan nga mga pagtilaw kag mga pag-antos nga nagabot sa akon nga kabuhi. Sa subong makahambal ako nga isa ko na siya kamatuod-tuod nga BFF o kon best friend forever. I'm pretty sure, Tita Reg, nga hindi maguba pa ang amon nga pag-abyanay tubtub sa katapusan nga tinion sang akon nga kabuhi diri sa ibabaw sang kalibutan. Kutob na lang diri ang akon nga pagsaysay na tuhoy sa akon kasaysayan sa akon girl best friend nga si M. Madamo yun nga salamat sa imong pagbasa, Tita Reg. God bless you, stay healthy, and more power to your program. Respectfully yours, Mr. Survivor of Southern Iloilo. People come into our life for certain reasons. Kung kaisa, no, those who stay forever, we started with them. Nga do ka hindi manami, ang iban do ka awkward, ang iban do ka nabla nga do hindi ka mag-imagine, no? Nga in the later years, mangin very close gali ka mo sa isa kag isa, and you would end up as best friends. Kaangay gid sa inyo, no, nga natabo sa inyo ni M. Mga mabalta frenemies. Frenemies ka mga duwa. But that is true because ang pagkilala sang kada isa would take time. And as you continue being together, dira mas makilala mo gid, mas matungkad mo gid ang pagkatao, ang character, ang personalidad sang isa ka tao. And then that's when you decide, no? Kung mag-click na ka mo nga duwa, that's when you decide nga, this one good man is for keeps. Nga sahi isang abyan. We might have started nga hindi manami ang kick-off, pero it's okay kay ang ending naman is very sweet. Di ka mo gid nga duwa ni M, no? Nga even now, she's married, may bata na. Pero sa gihapon ang inyong friendship, ba nag-last for how many years, no? Since elementary until high school. Grabe. And until now, it's still going on. So treasure one another. Talagsa ka lang gid makakita sang matuod-tuod nga friend through thick and thin and through ups and downs. Thank you so much sa imo, Mr. Survivor of Southern Iloilo. 39 minutos, makalipas ang tak ng alas 2. We still have more stories na i-share sa inyo. This is Tita Regine and this is KLP. Magapanumbalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom. Sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthur Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng hand. Patuloy lang tayo. Here's another story from Toto Max ng Barotac Viejo. Dear Tita Regine. A blessed day sa imo, Tita Regine, kasatran nga KLP lovers, listeners, kag letter senders. Usually, Tita, wala ako nagapadalas ng letters about love. However, subong, na-realize ko nga it's time. Panahon na para ipaambit ko ang akong mga ginagyan sa ginatawag nga pagka-in love. Kag inina ang tion, agud isugid ko kag itulid ang mga tawo nga naghatag sa akon sang inspirasyon agud magpadayon kag magbakabaka sa pagtuon. Tita, as a student, madamo ang akon mga ginagyan nga mga pagtilaw nga kung sa diin nakasiling ako, Lord, hindi ko na kaya. Masurrender na ako. Apa nga abala nga nakaya ko man, diin bala ako nagkuha sang courage nga magpadayon. Tita, first of all, inibangod sa akon magulang nga babae, ang amon nga breadwinner. Tita, sa napatay si mama, kagbiskan sang buhi pa si mama. Si Ate Cute, siya gid ang nag-provide sang amon balon sang akon utod nga babayi nga si Nene. Kabalo ka, Tita? Ang akon na may farmer, manuglabay lang sang talamnan kag panday. Bangod diri, hindi permanente ang iyang trabaho, seasonal. Kisa nagalinyada ang obra, kisa wala. Gani ang akon gid magulang nga si Ate Cute ang nag-provide. Nagaobra siya, Tita, sa isa ka department store diri sa Banwasang Barotac Viejo. Sang una cashier pero subong supervisor na. Tita, sa adlaw-adlaw bala nga pag-eskwela ko, ako na-realize nga si Ate Gali or si Ate Cute gani mga 8 hours nagaobra, naga-overtime, gaupod sa delivery, kag adlaw-adlaw sobrang nga stress ang ginaagyan. Siya nagabato kag nagapadayon sa pagpaeskwela sa iyang mga utod, biskan kung panumdumon ko lang gid ang sweldo niya. Nagapadayon man gihapon, so nga or bisan kulang gid no ang sweldo niya. Nagapadayon man gihapon. So nga nga masuko ako, si Ate gani wala. So na-realize ko, Tita, nga despite nga kadamos ang pagtilaw kag problema nga nagaabot sa akon, dapat mapadayon lang ako. Kayang iban gani nga tawo, mas malala pa ang ginaagyan kaysa akon. Kada makita ko, Tita, ang tawo nga nagapaeskwela sa akon, nga nagabato, kag nagapadayon. Mas nagainit pagid ang kalayo sa akon tagipusoon nga magpadayon. Tita, palangga ko gid ang akon nga mga utod, especially si Ate Cute. However, wala ko nagakahambal sa iya. Apang grabe gid ang ako nga pagpasalamat kag thankful ako nga nangin magulang ko siya. Madamo nga salamat, Ate, palangga kagid namon. Secondly, Tita, inibangod man sa akon crush, tagon lang naton siya nga Madam. Tita, siya ni ang nag-iisahanon kag nagdugay ko nga crush. Usually, nagaka-in love ako sa isa ka tawo, apang temporary lang. Apang this time, it's been almost 2 years. Nagumpisa ang tanan sang first day of school. Abaw, Tita, porte ang mga mata niya. Amugid ina ang akon una nga nakita. May pagkasingkit siya, manami mag-English kag mag-pronounce.
Very talented man, mapisan, maalam, kag syempre, gwapa. Grabe siya mag-smile. May time gani tita, nga kung makita ko siya, daw matunaw ako kasubong sang isa ka ice cream. Kag siya, daw adlaw nga grabe ang kasanag sa akon panulukan. It feels like nag-stop ang kalibutan kung makita ko siya. Psst, in love ka na, pre. Anyway, kada recite niya gani tita, mas nagaka-inspire pagid ako nga mag-recite. Naga-feel ko gid tita, naga-feel ko gid tita nga daw may butterfly sa akong tiyan. Tita sa grade 10, naging mag-best friends kami. Hala ka bad sa akon. Dapat kuno ang busy ng isang iban kung best friend mo, wag kang magagusto. Haha. Tapos tita, may isa ka best, ginpahambal kami kung sino ang amon crush sa isa ka subject. Math ata adto tita. May plus points tita. Abaw, wala ako nakahibalo kung naano ako at that time. Siguro, nagka-courage na ako nga maghambal. Gani, nagkadto ako sa atubang nga confident. Siling ko, kilala nyo na ni. Journalist, chinita, guwapa-guwapa, guwapa mag-smile, kag pala recite sa values education. Si Miss G, sang time nga to tita, balan ko, nagaka-notice niya man. Sadto pa nga may paghanga ako sa iya. Sadto gani tita, kung mag-upod kami sa groupings, sadya-sadya gid ako. Kaya syempre, ma-inspire naman ako mag-perform well. Haha. Kahuluya, apang kapag in love ka, sometimes you could not control yourself. Also, kisa tita, kung mag-recite sa values education, nagapahimunong ako. Kung makita ko nga makabayaw siya o kung masabat, i-give up ko ang points para kay crush. Tapos kisa, kung mag-recite ako, ma-recite man siya, so kisa wala ako nakahibalo kung nga may mga tinion nga kung magsabat siya, dayon ko bayaw, kag magdugang sa iya mga sabat, nagahambal ako. I would like to add up some other info sa answer ni Madam. Tapos madugang ako tita, and vice versa. Kisa, competitive kami, kisa, nagabuligay sa recitation, pero secretly, patay luyag na ako. Daw malipong si Toto Max nyo, basta mag-upod kami. Highs. Tita, wala ako nag-confess sa iya personally. However, balaan niya man nga I really like her. Di subong ino. As in, booking na booking kagid, especially kung nagpamati siya, or if wala man, basta may friend to siya nga nagpamati. Kag i-relay gid ining imo nga revelation. Anyway, Tita Reg, crush lang man na. Nahuya man ako magpangaluyag. Kag isa pa, study first kami both. Kag wala mo tita. Kapila na ako mabasted. Bangod talkative ako, gossiper, kag maluming maghambal, kag hulag. There were times in which damo ang nagka-conclude nga gay ako. However, I want to make few things clear. Gay ako sa elementarya. That's why, apang, naanad naman ako tita. Kag tita, sa amon pag-graduate sa junior high, nag-celebrate kami sa akon nga pamilya. Salamat sa akon cousin nga naglibre sini. Upod ko tita ang akon pamilya, day nanay, balay akon tiya, mga pakaisa ko, hinablos kag apo sa pakaisa, tita lolo na ako. Tita, nagkaon kami sa isa ka restaurant sa amon banwa. Kag tita, nakibut ako. Ara man siya, kag ang iya pamilya. Tita, didto man gali sila nag-celebrate. By the way, tita, believe ako sa kay Madam. Nag-graduate siya nga with high honors. So, amo na to, tita. Nagkakaon-kaon kami. Ara lang sila, tita, sa pihak table. Wala gani 1 meter. Lapit-lapit lang gid. Goal pinaghambal ang akong hinablos ni grade 11 kag sinyani. Siling nila, ara sing Madam, ang crush ni Toto. Ho? Abaw, tita, na-shock gid ako. I don't know kung nabatian niya o kung sang iya pamilya. Sang time nga to, do hindi na ko magkaon. Kay base nabatian nila. I hope wala. Guys.
So pagpuli na namon, nag-una kami gwa. Tapos naman nagsakay na kami, nagwa man sila. Nahuya ako, biskan sa paghambal, congratulations. However, nakibot ako. Siya nag-una hambal. Congrats, Max. Abaw, kilig naman akong tiyan. Nadugayan antes ako maghambal. Likewise, congrats man, madam. Kag amo to, ang last time nga nakita ko si Crush. Na-miss ko na. Na-miss ko na mag-eskwela. Miss ko na makita ang maamyong kag manami niya nga smile. Tita, sa katapusan, nagapasalamat ako sa mga tao nga nag-inspire sa akon nga magpadayon kag naghatag sa akon sang mga inspiration nga mag-eskwela sang maayo. Madamo gid nga salamat, Ate Cute. We really appreciate your enormous love and support nga ginahatag sa amon. Salamat, Ate. Kag salamat maneni, Papa, kag pamilya ko. Furthermore, salamat, Madam, sa paghatag sa akon sang inspiration. Wala ako kabalo kung mangin ano ang journey ko kung wala ako na-inspired sa imo. Crush ko man ikaw gihapon, ngayon, bukas, at magpakailanman. Un million de gracias a todos. Shalom. God bless. Maraming salamat, Tita Regine, sa pagbasa sa akong sudat. Sorry sa akong yung pagpang-type. Ang tagpadala, Toto Max, Sambarotac Viejo, Iloilo. Toto Max, do in love na gid kita ha. Pero hanggang inspiration lang anay Crush lang that's very, very normal. At least no, na lambawasan mo atong stage of confusion. Ngati ginasunlog ka nilang kunugi ikaw, pero you're saying, ngati kay maluming ka lang yan sa elementary, but now ha, nagka-in love ka na, nagka-crush ka na sa opposite sex, so that means no, na-concretize mo na kung ano gid man bala ang imo nga gender preference and at the same time ang imo nga balatyagon. So kanami that you found an inspiration and you will be still no seeing each other kag updanay man kamo sa gihapon because dali na lang ang opening kag for sure no mag-classmates kamo sa gihapon. So another level, another stage sa inyong journey bilang estudyante. Just continue making her as your inspiration so that siya gid no ang sa likod sang imo nga dedication, sa likod sang imo nga commitment, energy nga himuon mo kag ihatag mo ang imo nga best bilang isa ka estudyante. Kanami kay you're both mga maalam. So makabuligay gid kamo bilang mag-classmates kag ikaw gid no one look pa lang sa iya. Hay nako, solved ka na. Especially kung mag-smile siya. Good ka na. Anyway, thank you so much good sa imo. Toto Max, sa imo mga free time dira. I'm sure you're still on vacation. Kung may mga nabilin pa nga time, and then may mga manami nga mga hangin experiences, pwede gid sa gihapon yung ma-share diri sa kahapon lamang program. Oras natin, it is now 55 minutes after 2 o'clock. Magapanabalik ang KLP pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. May isa akong kandidato at gusto kong manalo. Ini-endorse ko siya, Greco Bilhica, BG Party List. Bisaya Gyud, iboto, number 98 sa balota, BG Party List. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess, makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam.
Sa eskwelahan, ang pagpractice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod, hindi lang... Have a little time remaining. Siguro makaumpisa kita dire pwede sa sulat ni Student Mom of Lambunaw. Dear Tita Regine, malipayon nga adlaw sa inyo tanan nga nag-tune in sa KLP. Malipayon, bangod mabatian mo naman nga ginabasa ni Tita ang sulat nga ginpadala mo. Pero ang pinaka-importante sa tanan, malipayon kita kay mabatyagan ta ang abounding love ni Lord which is poured into our hearts by the Holy Spirit. Sa nagapangabudlay si Apostle Paul, naka-experience siya sang tama kasubo kag pagkabudlay nga sitwasyon kag ginlaragway niya ining situation as sorrowful yet always rejoicing. As poor yet making many rich, as having nothing and yet possessing all things. 2 Corinthians 6 verse 10. Isa ka pastor sa Germany during the 17th century ang may madamo nga rason para magkasubo. His wife and 4 of his children died because of the 30 Years' War in Germany. Yet, despite great personal suffering, he wrote more than 130 hymns, many of them characterized by joy and devotion to Jesus Christ. Pain and sorrow are inescapable facts of life, yet the Holy Spirit is our source of gladness, bringing us the richest treasures man can wish for or God can send. Dapat lamang nga malipay kita, kay His compassion fail not. They are new every morning. Great is your faithfulness. Lamentation 3 verses 22 to 23, ang kadaaga sang aton kabuhi gives us new challenges and rich blessings as we walk with Christ. Despite sa madamo naton nga kamalian, choices we regret, and heartache we have endured, God is merciful to us. Ang kada pagbutlak sang adlaw, nagapanumdum sa aton sang faithfulness kag new start nga hatag sang aton makaako. Nadumduman ko patita sang gagmay pa akon kabataan, aga pa ako nagabugtaw agud magpreparar sang ila kinahanglanon, amo man sang akon nga husband. Inspired gid ako to face a new day, nga do naka-vitamins ako nga mapapagsik kag maabtik magiho, may kasadya sa tagipusoon kag huna-huna. Happy ako makita nga gadali-dali ang tanan agud mag-school kag magkadto sa obra. Kag masay ko sa kaugalingon the simple prayer. Lord, in this early morning, with all my love over I pray, bless me and all those I love into thy gracious keeping. Prayer is my best and constant armor, and God always have an answer. Whether it's a yes, no, or not yet, is okay with me because He knows best. He is merciful and compassionate. His mercies fail not. Basta lang kita anay diri. Student Mom, isugpon pa, no? Ining imo nga istorya. Probably on Monday na because tomorrow, Saturday, mag-interview kita kay Adele Sangimaras, ang ato niya winner. And again, okay na kami ni Adele. She will be coming tomorrow. Para nga personally, makakita ay kami kag para sa interview diri sa Estasyon Sambombo. So, hang on lang ha, sa sulat diri niya. Student Mom, Monday tagid nga matapos ini. Sa inyong mga istorya dira mga kabombo, anytime pwede gid nga ma-email ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat lang kag ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Tapos na kita sa KLP for today. Up next, ang mga dramas naman. Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. So salamat gid sa inyo tanan. Balikay kita tomorrow sa pag-interview kay Adele Sangimaras. Sa gihapon, ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.